Hola. Volando non chegaba a tempo. Pero as veces a casa, Sí. Se foron Galicia, escapa. Sí. Cento e pico. Sei que non falei. Xa guionista da serie. Guionista de tres libros. Sí, esas a mí non me pasa por parte do cambio. Bueno, Con 4, 15, 20. Tamén non me. Sí, bo día a todos e a todas. Moitas grazas pola vosa asistencia. Dende o Concello de San Sadurniño agardamos que esta sesión resulte do voso interés. Eu son Mari Carmen García, concelleira de Medio Ambiente aquí no Concello de San Sadurniño. Vou dar paso ao programa da xornada, o tratamento de residuos urbanos a debate, un problema ou unha oportunidade. O obxectivo desta xornada é debater sobre os métodos de xestión do lixo alternativos ao modelo Sogama, de cara a buscar outras opcións para o tratamento do lixo máis eficaces, máis baratas e menos contaminantes. A elevada produción de residuos constitúe un problema crecente a nivel mundial. Cada galego produce aproximadamente 1,2 quilos de lixo ao día. As actuais pautas de consumo baseadas no modelo de usar e tirar están dos serios problemas ambientais. O dereito a gozar dun ambiente saudábel xunto co deber de conservalo foi recoñecido pola Constitución española. O Concello de San Sadurniño ten como obxectivo fundamental avanzar decididamente cara a un desenvolvemento sustentábel. Un dos aspectos que máis nos preocupa é a xestión de residuos, xa que se trata dunha competencia municipal. Consideramos que unha boa xestión do lixo é beneficiosa para o medio natural, ao reducirse a contaminación e, ademais, minguar o gasto público. De feito, en marzo do 2013, o BNG de San Sadurniño presentou no pleno unha moción a favor dunha xestión ecolóxica sustentable do lixo, na que se comprometía a desenvolver un programa de concienciación e educación ambiental para a reducción de residuos e mellorar a súa xestión. A Xunta de Galicia aprobou en xaneiro do 2001 o Plano de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia 2010-2020. Este plan cumple só na teoría cos obxectivos de diferentes leis, xa que destina unha mínima parte dos orzamentos á prevención, información, educación ambiental, recollida selectiva e outras medidas de reutilización e reciclaxe. O resto dos investimentos destínaos á eliminación por incineración. Todas estas previsións do Plano de Xestión de Residuos Urbanos son contrarias á normativa legal en vigor, que fixa un 10% para a reducción dos residuos xerados e un 50% para a reutilización e reciclado. Así, a Lei 10/2008 de Residuos de Galicia estableceu como obxectivo prioritario o fomento da alternativa dos tres Rs, é dicir, reducción, reutilización e reciclaxe. Está máis que demostrado que a incineración dos residuos é unha actividade altamente contaminante. Non só destruí as materias primas valiosas e imprescindibles para acadar unha sociedade do reciclado, senón que emprega a atmosfera como vertedoiro para gases ácidos, metais pesados, dioxinas e dióxido de carbono, contaminantes que finalmente acaban caendo de novo nos solos, nos cultivos e as augas das comarcas próximas ás incineradoras. É imprescindible ter modelos de xestión próximos aos puntos de xeración de residuos, xa que o actual sistema xera uns elevados custos de transporte. Isto encarece o custo global de xestión que repercute nas economías familiares, nos orzamentos municipais e, ademais, causa unha importante contaminación atmosférica por mor do transporte nos camións hasta a planta de tratamento. San Sadurniño pretende con esta xornada impulsar o debate sobre a busca de alternativas reais ao modelo Sogama,. Na que están integrados o 90% dos concellos galegos. En San Sadurniño, no ano 2013, recolléronse 776,23 toneladas de residuos da bolsa negra que foron tratadas na planta de incineración de Sogama. O Concello está a pagarlle 66,6 euros por cada tonelada de lixo procesada a esta empresa pública, que nos últimos meses bateu de frente con o municipalismo de moitos concellos por mor do incremento do canon dun 34% na factura do lixo, o que significa que a partir deste mes pasaremos a pagar uns 90 euros por tonelada procesada. Tras o rexeitamento inicial do canon e as amenazas de insumisión, algúns concellos puxeron enriba da mesa a cuestión de fondo de todo o asunto. É Sogama viable dende o punto de vista económico e ambiental? Existen outras maneiras de tratar o lixo? Que custe teñen? Son sustentables desde o punto de vista ambiental e social? Serían asumibles e adaptables á realidade galega? A todas estas preguntas e as que poidan xurdir no debate, tentaráselles atopar contestación nesta xornada, na que se expoñen exemplos dos novidosos procesos de recollida e procesado dos residuos que se están facer en outros lugares. Pasamos, pois, a presentar os modelos para a xestión de residuos urbanos. Temos connosco a Antonio Nevado, xerente da empresa El Ecofa S.A., que nos presentará o modelo de Rivas Vacía Madrid, baseado na valorización e reciclaxe cunha tecnoloxía que emprega vapor de auga. Benvida. Tamén temos a Marta Domínguez, técnica de proceso de FCC, que nos presentará o modelo do Barbanza orientado á reciclaxe e á compostaxe do lixo orgánico. Tamén nos acompaña Albert Prat i Pascual, concelleiro do Medio Ambiente, que nos presentará o modelo de San Sadurní de Noia, que foi o pioneiro na recollida selectiva porta a porta. E, por último, Ignacio Fernández López, técnico de desenvolvemento local de San Sadurniño, que nos contará as súas experiencias europeas de xestión de residuos nas cidades suecas de Motala e Linköping, que fan un aproveitamento enerxético do biogás proveniente dos residuos. Dicir que a continuación teremos unha pausa para o café. Logo destas exposicións haberá unha mesa redonda moderada polo profesor de Enxeñería Química da Universidade da Coruña, Manuel Soto. Estará tamén con noso representante da Sociedade Galega de Historia Natural, Joan Luis Ferreiro Caramés. Teremos tamén un representante de ADEGA, Fins Eirexas, o representante de AGE, Antón Sánchez, o representante do BNG, Ana Belén Pontón Montelo, e o representante do Partido Socialista de Galicia, Patricia Vilán Lorenzo. Ás 13:45, serán as conclusións que se saquen desta sesión e finalmente pechará o alcalde de San Sadurniño. Moitas gracias e bo día. Buenos días, ¿se me oye bien? En primer lugar, muchas gracias, concelleira. Muchas gracias al Ayuntamiento, al equipo de gobierno del Ayuntamiento de San Sadurniño, por hacer unas jornadas tan interesantes como esta, que siempre nos dan oportunidad de exponer, lo que todos tenemos en la cuota parte de aportación a unas mejores prácticas medioambientales. También les agradezco la asistencia a todos ustedes, porque por mucho que hablemos, si no hay un auditorio que nos escucha, pues la verdad es que de poco van a las palabras, ¿no? Ya empiezo a hacer la intervención explicándoles primero, como ven ustedes, hay tres empresas, Rivamadrid, Ecohispánica y Elecofasa. Voy a hablar un poco de cada una de ellas, porque en realidad yo, que soy de la empresa de Ecofasa, Vengo en representación, según se indicaban, de Rivamadrid, que es la empresa municipal del Ayuntamiento de Rivas Vaciamadrid, en la que gracias a que aporta de la de las instalaciones ha sido posible desarrollar toda esta tecnología que a continuación también pasaré a detallar. Rivamadrid es la empresa pública municipal, como les he dicho, que gestiona todo el área medioambiental del Ayuntamiento de Rivas Vaciamadrid, con una plantilla cercana a los 500 trabajadores y que es un modelo ejemplar de empresa pública, eficiente y con cuentas saneadas. Fíjese, en estos tiempos que corren, la verdad, una empresa con 500 empleados, además es eficiente y además tiene las cuentas saneadas. Eso es para. Además destaca en el aspecto medioambiental, teniendo mucho que ver con el ayuntamiento, que el ayuntamiento haya recibido varios galardones reconociendo y distinguiendo su labor a favor del medio ambiente, siendo los más recientes el sello de Punto Limpio Excelente, otorgado por Masa en 2012, la implantación de un sistema de calidad modelo EFQM en 2013 y el sello Compromiso hacia la Excelencia otorgado por Bureau Veritas de certificación el pasado 12 de febrero. Ecohispánica I+D Medioambiental, Ecohispánica, es la empresa propietaria de la tecnología Waste Cleaner de higienización de los RSU que cambia el paradigma de las plantas TBM de tratamiento biomecánico. El Ecofasa, nosotros, completa con una cuarta R la revalorización, de alguna manera se refería también a las tres R de la consellera en su intervención, en el contexto de la regla de las tres R's, reducir, reciclar, reciclar, y nosotros añadimos una cuarta R que es la de revalorizar, entendiendo el término como conversión en energía renovable de los subproductos obtenidos del proceso Waste Cleaner de Ecohispánica. Aquí ven ustedes las fotografías son instantáneas del emplazamiento de Rivamadrid, de lo que son las instalaciones y de la que es... Ahora mejor, ¿no? Gracias. Ah, sí, ya se nota. De lo que es pues el campo que tienen también dentro de las instalaciones para los temas de parque de camiones que tienen de recogida de la basura, es un importante junto con el taller que está en la parte de atrás de este mismo edificio. Rivamadrid tiene firmados acuerdos comerciales y de consorcio con Ecohispánica y Ecofasa para desarrollos tecnológicos y venta de plantas llave en mano de reciclaje e higienización extendidas a biorefinería integrada. El acrónimo PRH-SPI. Bueno, aquí en esta imagen se ve precisamente el edificio de las instalaciones de Rivamadrid y toda esta parte que es las instalaciones donde está la planta con el modelo industrial de Ecohispánica. El funcionamiento del módulo de esterilizado consta de 5 fases. La primera es recepción, la segunda introducción al sistema, la tercera higienización y esterilización, la cuarta extracción y depuración de líquidos y la quinta separación. Dicho globalmente, después pasaré a especificarlo con más detalle, esta es una vista general de la instalación industrial de Ecohispánica, en la que simplemente voy a destacar tres cosas, aunque hay bastantes más, pero por no extender mucho y dado el tiempo que tenemos, se puede resumir en lo que es, en principio, más trascendente, que tiene más repercusión, y es que se reduce de inmediato el volumen de los RSU hasta un 70%. Es decir, que incluso aunque lo que saliera fuera para llevar al vertedero, ya estamos ganando en que en vez de llevar el 100% llegaríamos a un 70%. Higieniza todo su contenido de tal forma que después del proceso, los subproductos obtenidos incluso podrían manipularse sin guantes, con lo que representan el aspecto de higiene y seguridad en el trabajo. Es decir, los que conocemos, los que conocéis las plantas al uso normalmente de tratamiento biomecánico, sabéis que la basura, pues es basura desde que entra hasta que sale, no deja de ser basura. No tiene nada que ver en el aspecto de higiene y salud en el trabajo con este otro tipo con esta instalación industrial, que simplemente es basura cuando cae al foso. A partir de ahí, en cuanto empieza a entrar por la cinta transportadora en la primera precámara, ya deja de ser basura. Es otra cosa, pero ya no es basura. Y además que cuando sale del higienizador, como dice aquí, efectivamente estamos tratando con un producto, con un subproducto que se puede coger con las manos incluso sin guantes, ¿eh? Entonces, fijaos el cambio de paradigma que solamente con esto supone. Valoriza prácticamente el 100% de la basura que desaparece como tal RSU, con lo cual casi no se genera fracción para el vertedero. Es que no se genera, pero bueno, siempre tenemos que dejar una pequeña parte para que, bueno, pues de alguna manera sea también creíble, porque es que esto, Algunas veces parece increíble, o mágico, como yo digo. Aquí abajo tienen ustedes los tres subproductos que por excelencia, si hay alguno más, se obtienen después de este proceso de reciclado. Primero es una biomasa, nosotros la llamamos técnicamente MOTBE, que es el acrónimo de materia orgánica termobioestabilizada, porque precisamente en el proceso es lo que sucede con esta materia orgánica. Es muy curioso porque en esta materia orgánica entran tanto el cartón, el papel, las lentejas del plato de comida, como cualquier otra cosa que tenga la capacidad de ser orgánica. Entonces, todo esto, en vez de salir de una u otra forma distinta, todo sale en un formato único, que es esta especie, no sé si lo aprecian ustedes bien, pero es como una especie de tabaco de pipa de un color parduzco y que, bueno, son como las hebras, un poquito quizás más pequeñas, o sea, más grandes que las hebras de tabaco, pero tiene ese aspecto. El otro subproducto son los termoplásticos, que también presentan un aspecto singular, porque salen como amalgamados, de tal forma que todos los termoplásticos, que como saben, quien entienda del mundo del plástico, hay muchísimos y muchísimas clases, bueno, pues todos estos los que son termoplásticos, es decir, los que se funden, salen abigarrados, por así decirlo, en este formato que yo acostumbro a decir que parece un aerolito, porque sinceramente tiene ese aspecto. Y después, por otro lado, aparte de estos plásticos, salen los que son los PET, que, como ustedes sabrán, si no saben, se lo digo yo, no son termoplásticos. Es decir, que salen, eso sí, aplastados, es decir, ocupan menos volumen que la típica botella, salen aplastados, pero no salen envueltos, por así decirlo, con este tipo de termoplástico. Lo que pasa es que esos tienen un tratamiento diferente. Y por último salen los metales. Los metales, que es este último grupo, que es el típico de las latas, que son tanto metales férricos, porque hay latas que son de hierro, como de aluminio, ¿no? Vamos a empezar a describir la primera parte del proceso, que es la fase 1, la recepción de residuos. Bueno, pues aquí el camión, como se ve, vuelca en el foso los residuos domésticos del contenedor verde que recoge. Es el contenedor verde y, como ven ustedes, pues siempre hay algún otro elemento, como pueden apreciarse aquí, que esto no es la basura de doméstica, son más cosas, pero que siempre, bueno, pues echan de más y el camión los recoge. Les quiero decir que todo esto entra mezclado, con lo cual no es imprescindible que se necesite una separación, una selectiva previa, ¿no? A nosotros nos da igual, venga mezclado o venga separado previamente, le vamos a dar el mismo tratamiento, pero que no obligue a esa separación. Aquí esto es uno de los puntos que más nos critican, entre comillas, las asociaciones ecologistas, que de alguna manera nos echan en cara que después que se ha luchado tanto tiempo por tratar de inculcar a la gente la cultura medioambiental de la separación, pues que en este caso no sea necesario. Nos critican, dicho entre comillas, en el sentido de que estamos un poco desincentivando esa práctica. Pero bueno, nuestra tecnología es la que es, no queremos agredir ni mucho menos ningún principio medioambiental establecido o alguna cultura medioambiental que se quiera tener a partir de tanto tiempo de tratar de inculcarla, pero bueno, tampoco creemos que sea una agresión demasiado importante para nosotros, es que sería duplicar los fosos, entonces pues en uno solo se puede echar todo. Seguimos en la fase 1 de recepción de residuos. El pulpo va depositando la basura doméstica en la trituradora, es decir, el pulpo coge la basura, como bien se puede apreciar en la foto, y la vuelca en una trituradora, es una trituradora, bueno, la Tana la llamamos porque es de la marca Tana, y como anécdota les diré que es una trituradora de fabricante sueco, creo recordar, como anécdota les diré que se hizo, bueno, pues con un animal muerto, con una vaca en concreto, se echó una vaca entera muerta y, bueno, y salió totalmente desmenuzada y vamos, hecha trocitos. Pasamos a la fase 2, introducción al sistema. Los RSU triturados se transportan en una cinta hasta la primera precámara del higienizador. Comienza el proceso que la tecnología de Ecohispánica que denomina waste cleaner. Entonces, ven ustedes esta cinta transportadora, lo que está subiendo es precisamente la basura triturada, ¿eh? Aquí están mezclados todo, o sea, vidrio, latas de metal, la materia también orgánica, todo mezclado. Sea en el aspecto o de la manera de presentación que, como os he dicho antes, tenga esa materia orgánica. Seguimos en la fase 3 de esterilización. Los RSU triturados se someten a unas temperaturas de 140 grados mediante vapor de agua Y a una presión de hasta 5 atmósferas en el esqueleto interior del higienizador. El higienizador es este reactor, es el más grande, que tiene dimensiones más grandes, que a su vez mantiene, hablo del higienizador, un juego de movimientos armónicos cadenciales y precisos que forman el corpus de la tecnología. Es decir, es la base de la patente, evidentemente no se va a decir cómo funcionan, pero es con estos parámetros que yo les digo. Una vez que están aquí, una vez que ya sale la última precámara, anda por aquí abajo, se ve un poquito, y a partir de ahí ya con una cinta empiezan a llevarlo a la fase de separación, que es esta. Cuando ya están ahí ya dejan de ser basura, ya se puede coger con la mano cualquier cosa, es decir, una lata de aluminio, de hierro que haya pasado por ahí, la materia orgánica esta que llamamos nosotros moble, o incluso inertes, que no necesitan quizá ese proceso de higienización. Los inertes son, pues, los cascotes de obra, las piedras, los cristales, que para nosotros son el cuarto grupo ese que no he mencionado antes, nada más que mencioné esos tres y decía que había alguno más que es este, que llamamos cajón desastre, porque hay todo lo que hemos en los anteriores, es decir, la biomasa o la moble, los metales y los termoplásticos, pues lo consideramos ese cuarto grupo de inertes, que es ese cajón desastre que les he comentado. Seguimos en la fase 3 de esterilización. Los RSU salen de la última cámara por la cinta transportadora totalmente higienizados, lo que les comentaba antes. Solo han pasado los 30 minutos de puesta en marcha, ahora todo es en continuo. Es decir, las plantas industrialmente podrían estar trabajando y deberían estar trabajando 7 días, 24 horas, 24 horas, 7 días. Pues la primera puesta en marcha, si no hubiera ninguna parada técnica, sería de 30 minutos de espera, que es el tiempo que tarda el proceso, y después ya todo sería en continuo. Aquí industrialmente, aunque se dice que es en continuo, sigue siendo en batch, es decir, en carga. Lo que pasa que a través del dispositivo industrial no se aprecia esa carga, es decir, no es un batch como tal se conoce de entras, cargas, procesas, sacas, vuelves a entrar, vuelves a cargar, procesas y sacas, sino que está todo dispuesto de manera que, aunque siendo en batch, como digo, el resultado sea un proceso continuo, a partir de los 30 primeros minutos de inicio del proceso, como les he comentado antes. Desde esta cinta son volcados a otra que transporta hasta la fase de separación, es decir, saldría de aquí, como ven, están cayendo en otra cinta que ya empieza a recorrer otro tramo, que llega al módulo de separación. Seguimos todavía en la fase 3 de esterilización, los RSU han dejado de ser basura contaminada y foco de infecciones. Todo agente patógeno ha desaparecido al esterilizarse a 140 grados, como antes también he dicho, y ahora son unos subproductos que tienen un valor intrínseco. Ya sirven al menos para incorporarlos en sus circuitos comerciales, metales y plásticos y la orgánica molde para producir energía. El medio ambiente también ha ganado, bueno, está repetido, también ha ganado. Sí, todos los subproductos valen, ya no hay residuos y los vertederos desaparecerían o tenderían a desaparecer con esta tecnología, porque al valer todo, para una cosa o para otra, ya no se necesitaría, no se tendría la obligación de depositarlo en vertedero. Todo esto, como verán, son ahorros, porque bueno, la propia tasa de vertedero ya es una tasa que se ahorraría en este sentido. La fase 4, la de separación, los subproductos son separados en molde, que viene a representar un 60%, en metales un 15%, en termoplásticos otro 15%, e inertes, que es este cajón desastre que les comentaba antes, en un 10%. Aquí tienen una fase de separación, que es toda esta, y aquí tienen una foto de detalle de cómo estos granulómetros, es decir, esto hace que la materia orgánica, la molde, presente un diámetro más o menos grande o más o menos mayor, dependiendo de la granulometría que nosotros queramos en su momento. Se puede determinar en el PLC del panel digital que dirige todo el proceso a través de ese panel, se puede seleccionar el nivel de diámetro del grano que se necesita. Ahora voy a pasar a hablar de un caso de éxito que es el de nuestra empresa, que por aquí empieza a nacer la vinculación con Rivamadrid. Con Ecohispánica nació, bueno, pues al conocernos ambas empresas y ver que nosotros éramos un complemento con nuestras tecnologías, éramos un complemento ideal a las suyas, es decir, ellos acababan en unos subproductos que normalmente deberían ir a los circuitos comerciales, es decir, el aluminio, pues tiene su circuito comercial en aluminio, el hierro igual, los termoplásticos, bueno, pues se triturarían en un molino y con un tratamiento más o menos complicado, porque los termoplásticos, los plásticos en general es un mundo aparte, pues ahí quedarían. Con nosotros lo que se ganaría es Esa cuarta R que decía que era revalorización, porque al hablar de valorización simplemente, siempre se nos lleva a pensar que es para quemar, es para incinerizar, que es la valoración de los residuos, que se dice de esa manera un tanto encubierta. Por eso nosotros decimos que añadimos la cuarta R, que es de revalorización, porque nosotros sí que valorizamos, pero no para que vaya a los circuitos comerciales, sino para que se quede en la propia planta, cerrando así un círculo un tanto virtuoso, que es el modelo este de planta de higienización, de reciclaje e higienización extendida a biorefinería integrada, porque aunamos en una sola instalación, desde el tratamiento de los RSU a los subproductos generados, al final, sean pues una fuente de energía renovable en las diversas formas, tanto en biocombustibles como en energía eléctrica, pues a través del aluminio, por ejemplo. Voy a poner un ejemplo precisamente que les puede ser bastante clarificante o clarificador. Con los botes de aluminio, de aquí no se habla nada, esto se lo digo yo porque son unos experimentos que se han hecho ya y están dando buenos resultados. Imagínense si van al circuito comercial de lo que es el circuito comercial del aluminio, además que tiene un buen precio de mercado. Si se tiene en un aspecto, como ven aquí, que es totalmente saneado en el sentido de que ya no tienen ninguna pintura, ni ningún barniz, ni nada, salen con este aspecto que prácticamente se quedan en el aluminio puro o en el hierro puro. Pues al tenerlo allí, si se quiere llevar a la fundición, hay que gastarse energía en el transporte que lo tiene que llevar a la fundición. No digamos cuando está en la fundición, cuando tienen que poner esa cantidad de grados para fundirlo, si se sigue gastando energía. Se vuelve a gastar energía nuevamente cuando una vez de la fundición han hecho otra vez la lata y lo llevan a las empresas, a Coca-Cola, a Mahou, para que precisamente lo vuelvan a poner en uso. Todo este proceso de energía, si esto somos capaces de ese bote de aluminio producir hidrógeno que mueva un dispositivo que produce energía, esto ya es una realidad, nosotros lo hemos experimentado a nivel precisamente de planta de laboratorio que funciona, pues fíjese lo que tiene producir en la misma planta una electricidad que además es renovable por el propio proceso de los botes de aluminio y limpia, porque el hidrógeno, ya saben ustedes, que lo que emite no es el CO2, sino precisamente vapor de agua, con lo cual no estamos contaminando la atmósfera. Pues fíjense ustedes, el modelo que representa el primer paradigma, el que les he explicado de este circuito del aluminio, que sí que vuelve a tener una utilidad industrial, pero todo el coste añadido medioambiental y de gasto energético que llevan añadido no lo tiene en esta otra forma que les he comentado. El primer paso para un innovador modelo de ingeniería industrial, las plantas, como ya he dicho en alguna otra ocasión, las plantas de reciclaje e higienización extendida a biorefinería integrada, PRH, SBI, en este acrónimo, fruto de la colaboración de tres empresas. Rivamadrid, que es la que, ya saben ustedes que los ayuntamientos son los dueños de las empresas, perdón, los dueños de los RSU, mientras que no se lo hayan cedido temporalmente a una empresa, precisamente a las empresas que hacen el tratamiento de los RSU. Entonces lo que pone Rivamadrid son, primero, la materia prima, que son los RSU, y segundo, las instalaciones. Ecohispánica pone lo que es la esterilización de todos estos materiales, es decir, el aluminio limpio, la MOVE, la materia orgánica termocristalizada, los férricos y los termoplásticos. E incluso ese otro cajón de inerte que también saldría esterilizado, pero que no se necesita que sea especialmente esterilizado, aunque sí lo sale por el propio proceso. Porque esto en un principio se puede destinar al relleno de obra civil. Nosotros es lo que apuntamos porque los cajotes y las piedras, incluso el vidrio, aunque está ecovidrio, como todos sabemos, pero bueno, para nosotros, para la inercia del proceso de waste cleaner, pues se tritura y puede servir perfectamente para relleno de obra civil, es decir, que para algo también se amplía, aunque saldría con el plus añadido de que está totalmente esterilizado, como les he dicho. El Ecofasa lo que aporta es la obtención de gasoil sintético a partir de los termoplásticos. Hablo solamente de esto, aunque tenemos otras tecnologías desarrolladas, porque es la que nos dio pie a esta colaboración de las tres empresas, porque consorciada precisamente con Rivamadrid en un subprograma del Ministerio de Economía y Competitividad llamado Impacto con dos Ns, 2012, ahora se llama de otra manera en este ejercicio que entra en 2014, ahora se llaman retos. En este caso este impacto nos fue concedido con una financiación que no subvención, subvención sí para la empresa pública de Rivamadrid y para el centro tecnológico que colabora con nosotros, pero para nosotros es una financiación, eso sí, en unas condiciones ideales, porque es a pagar esta financiación que nos proporciona, que nos adelanta en 8 años, con doble carencia y a un 1% de interés. Como digo, esto, para acudir a esta serie de subprogramas de colaboración público-privada que establece el Ministerio, es imprescindible que haya, era imprescindible que haya, ahora ya no es imprescindible que sean 3, sino pueden ser 2, que hubiera una empresa pública, en este caso esta empresa pública es Rivamadrid, que hubiera un centro tecnológico, en este caso es CETEMA, que es el Centro Tecnológico de Medio Ambiente, que tiene su sede en Cartagena, y una empresa privada, que en este caso somos también nosotros, y que hacía de tractora, que hace de tractora del proyecto. Esta fue precisamente nuestra aportación en un principio a lo que es el consorcio este de las tres empresas. Ya no hablo del consorcio de impacto, sino de Rivamadrid, Hispánica y nosotros. De aquí nace Ecofaplas, que es la obtención de combustible sintético mediante reciclaje termoquímico y catalítico de plásticos postconsumo y scrap industrial. Formato termoplásticos procesados en reactor de higienización waste cleaner soluciona el problema de la mala relación volumen-peso al retractilar y compactar los termoplásticos. Es decir, estos son los aerolitos, que de formato este aerolito que decimos nosotros, que salen los termoplásticos aparte del PET. Y después combustible obtenido en el equipamiento experimental, que bueno, esto es simplemente una de los ensayos que se hacen, que se obtiene ya este diésel sintético, que evidentemente se puede utilizar en cualquier caldera de gas, perdón, en cualquier caldera de diésel, de calefacción, pero también está para homologados, se está haciendo la homologación para automoción. Aquí tenemos unas imágenes de la explicación de la planta de higienización de residuos en Rivas Vaciamadrid, del proceso de producción de gasoil sintético Ecofaplas. Aquí está nuestro consejero de I+D+I, Antonio Tobajas, que precisamente por su conocimiento de la industria del plástico fue posible que acudiéramos con éxito a esta convocatoria del impacto. Esta persona, no sé si ustedes algunos lo conocen, yo creo que Secundino sí le conoce, es Severino. Severino es el alcalde de Monforte de Lemos y por decirlo así, es un enamorado de nuestra tecnología. Es por la tercera vez ya que va a la planta y siempre con ánimo de ver si hay alguna posibilidad, sobre todo económica, que pueda acometer, porque dice, a mí me ha dicho personalmente que una de las cosas que más le gustaría es que para esta legislatura hubiera algo al respecto, ¿no? En fin, todos queremos que salga adelante y él, la voluntad, desde luego, le está poniendo todo lo que puede. Ecofaplas se obtiene a partir de los termoplásticos procedentes de los residuos domésticos, como ya les he dicho en otras ocasiones. Anterior, el equipamiento experimental del laboratorio es esta pieza industrial que ven ustedes aquí. Y ahora paso a comentarles sobre esto otra cosa, que aparte de estas ventajas que le voy a leer ahora, luego se lo comento. Las ventajas del modelo Ecofaplas propuesto es generación local a coste muy económico de combustible sintético equiparable al convencional, plantas modulares de tamaño optimizado y adecuado al flujo de producción de residuos termoplásticos, autoconsumo local y consiguiente ahorro para flotas municipales y calefacción, posible venta de los excedentes y consiguiente beneficio, dinámica virtuosa que solventa la gestión municipal de gran cantidad de residuos y al mismo tiempo genera un producto de muy alto valor añadido económico y estratégico como es el combustible, y la creación de puestos de trabajo, por supuesto, que lleva siempre aparejada toda nueva tecnología que sale con la consiguiente innovación que lleva implícita. Esto es lo que les quería comentar, que aparte de los termoplásticos se ha abierto un campo que realmente es espectacular. Con el mismo equipamiento experimental, es decir, este anterior que han visto, del laboratorio, se ha probado a gasificar, pirolizar también la mote, que es el formato de la materia orgánica, como ya conocerán, ya se les resultará más familiar la palabra, con termoplástico, es decir, mezclada los termoplásticos con la mote, y los resultados en la obtención de gas de síntesis han sido espectaculares. En esta imagen se ve, miren la diferencia que hay cuando estaba saliendo la mote con esa granulometría específica, que solo se veía mote, a este otro dispositivo que se hizo el ad hoc para comprobar esto, en el que sale mezclada precisamente con los termoplásticos. Verán que aquí lo que es la zona esta de aquí cambia la cabeza para que puedan salir los mezclados. Este dispositivo fue especialmente diseñado para que la mote saliera mezclada con termoplásticos, para que la termólisis produjera un syngas o gas de síntesis Con suficiente poder energético para generar una gran cantidad de energía eléctrica mediante una turbina a gas. Los resultados son a nivel experimental y se escalarán en breve. Esto os lo voy a comentar un poco también a modo de anécdota. Lo contaba ayer en la cena, que estamos con unos resultados, con una esperanza grandísima, porque por lo menos a nivel experimental de laboratorio, pero que tiene todas las posibilidades de que al escalarse industrialmente sigan siendo los mismos. Fíjense ustedes que los primeros resultados que han dado es que en esta turbina de gas, este syngas procedente de la gasificación o pirolización de este compuesto mezclado entre las partículas o de los pequeños termoplásticos, de las pequeñas fracciones de termoplástico con la MOPE, llevado a producir energía eléctrica con una turbina de gas, estaría en disposición, fíjense lo que les voy a decir, que lo digo siempre, comentando de nuevo, que es en la práctica experimental, pero que todo apunta que después seguirá siendo cuando sea el proceso escalado. Y es, con la energía eléctrica que se generaría, sería suficiente, por supuesto, para ser la planta autosuficiente, eso por descontado. Pero no solo eso, toda la instalación del Rivamadrid, que vieron ustedes ese edificio moderno y tan grande, también sería suficiente, sería autosuficiente, sería autosuficiente todo el alumbrado de Riva hacia Madrid, que es una ciudad de 80.000 habitantes. Sería suficiente para alimentar también y de dotar de energía eléctrica las instalaciones municipales, es decir, polideportivos, colegios, etcétera, y todavía quedaría algo para poder verter a la red, pero que en este caso, seguramente no se vertería porque con el viaje que hay que pagar no resultaría rentable y se podría regalar incluso a ciertas fases o a ciertas zonas de la vecindad o, en fin, cualquier otra solución que siempre se puede tomar cuando sobran las cosas, no cuando faltan precisamente. Esto, como digo, con todas las reservas, pero que tiene muy, muy buena pinta. Y por último, y con esto ya acabo, es hacer mención también a otro componente, como es el aceite de cocina usado, que también es un componente de los RSO. Se ha firmado un convenio específico entre Rivamadrid, Aspadir y el Ecofasa para que el aceite usado de los puntos limpios sea recogido por Rivamadrid, filtrado por Aspadir y convertido en diésel por el Ecofasa. Aspadir es una asociación sin ánimo de lucro de disminuidas que de esta manera se siente mucho más recompensado cuando el dinero que reciben es por un trabajo y no es por una subvención, que también el ayuntamiento la tiene, pero que hemos logrado, un proyecto muy bonito en el que no puede ser, o sea, tiene que ser municipalista, no tiene sentido en otro ámbito, y digo municipalista porque se trata de lo siguiente. Rivamadrid aporta lo que es la recogida con sus medios, con sus camiones, de ese aceite que los vecinos depositan en los puntos limpios e incluso en los colegios, porque en Rivamadrid no es la única que lo ha hecho, pero es uno de las poblaciones, de los ayuntamientos que ha puesto en práctica también unos contenedores para aceite usado en los colegios, con lo cual, si no es diariamente, es cada poco, los niños llevan su botellita de aceite que les han dado en casa y lo depositan allí. Rivamadrid recoge de todos estos puntos, el punto limpio y de todos estos otros puntos que tiene, el aceite usado. Aspadir, que es esta asociación que les he comentado, de unos disminuidos psíquicos y físicos, lo que hace es un primer filtrado. Realmente es una cosa sencilla, porque estas personas no les pueden poner a hacer trabajos superiores, no porque no pudieran, sino porque se impide, el tema laboral, impide que hagan, que tengan otra. Pero bueno, se le han preparado, aquí abajo se ven unos GRG con un pequeño sistema de volcado, es decir, que no tienen que estar sujetando ellos la botella, sino que la depositan sobre unos hierros, unos dispositivos que están ahí puestos para que escurra bien, y después, con unos filtros, con lo cual lo que se obtiene en el fondo de estos GRG, es el aceite filtrado. El aceite que ya se puede procesar con lo que se llama, con lo que se conoce, es el proceso de transesterificación, mediante el cual el aceite usado, en este caso de cocina, y cualquier aceite de origen vegetal, mediante este proceso de transesterificación, se logra un biodiesel además para automoción, O sea que directamente se atiene a la normativa EN 14214 de la Unión Europea, que es para el biodiesel, o de la EN 590, que también es para el biodiesel, pero cuando va mezclado en un 20% solamente con el gasoil, ¿no? Cumple toda esa normativa, con lo cual está homologado, se hacen las pruebas oportunas después de cada colada, pruebas como nosotros lo llamamos, y efectivamente, si por algún agente extraño no hubiera salido con todos los parámetros precisos de estas dos certificaciones que les digo, pues se actúa sobre él, haciendo que salga precisamente con esa caracterización. Bueno, pues los operarios de Aspatir proceden al filtrado del aceite recogido. Gracias a su trabajo, la asociación puede mantener su actividad. Y bueno, un producto contaminante como el aceite usado, generosamente reciclado por los ciudadanos de Rivas, sirve para que en una asociación de disminuidos sin ánimo de lucro haya podido crear 4 puestos de trabajo y el biodiesel sirva para la flota de camiones y la calefacción de los colegios e instalaciones deportivas, con el consiguiente ahorro para las arcas del ayuntamiento, con un proyecto municipalista y de trasfondo social, con un trasfondo social, como es fácil de adivinar. Esto, bueno, me queda el pequeño orgullo que yo fui precisamente el promotor de este modelo y la verdad que al ponerse en práctica, pues ha resultado muy atrayente, pues, para varios municipios que nada más salir la noticia, pues se acercaron, se han acercado a la planta a ver cómo lo hacemos, y la verdad es que se están pensando mucho en poner un sistema parecido, pues si no igual que al nuestro, es decir, no tiene por qué ser una asociación de disminuidos, puede ser cualquier otra asociación, siempre que sea sin ánimo de lucro, que es lo que se pretende, ¿no? Pero ustedes fíjense el contenido que tiene esto, que los vecinos, con la acción de no tirar por el fregadero o por el váter el aceite usado, sino haciendo esta pequeña cultura de reciclaje, la gran aportación que hacen en todo este círculo también virtuoso, como me acostumbro a decir. Es decir, con esa aportación de los vecinos, al final quienes son beneficiados son los vecinos. Aparte de los procesos intermedios, yo tengo que decir que nuestro proceso, nosotros no vendemos el biodiesel que se produce, no lo vendemos a Madrid, sino que nosotros nada más que hacemos, facturamos el coste operativo, y que es lo que nos cuesta el coste de la operación, las amortizaciones que contablemente se tienen que establecer. Es decir, no ganamos el dinero, pero sí ganamos, además de satisfacción, ganamos en que con todo el desarrollo de estos dispositivos nos permite ir investigando en esa I pequeñita, en esa I minúscula del I más D más I, esa I última, porque esto nos da tiempo a seguir investigando, como digo, y es el precio que realmente nos interesa más a nosotros, ¿eh? Es el beneficio que nos interesa más a nosotros, porque el otro prácticamente es comido por servido. Fíjense ustedes que aquí esta persona pues está cargando en concreto un generador eléctrico, un generador que funciona a biodiesel, y está con la manguera, que esto es un lujo, tener la manguera esta, pues para repostar directamente, en este caso, en el electrogenerador, como puede ser en un vehículo, como puede ser en garrafas, que es lo que hacemos, en depósito de 200 litros, pues se trasladan a Rivamadrid, que las instalaciones están contiguas una con otra. Bueno, pues si después de todo esto, es decir, con este pequeño o este gran acto de cultura medioambiental que hacen los vecinos de Rivamadrid, al final los realmente beneficiados son ellos, porque si el ayuntamiento gasta menos en combustible, tendrá más fondos disponibles para emplear en otras cosas a favor de la propia ciudadanía, y que realmente este equipo de gobierno de Izquierda Unida, que lleva prácticamente toda la vida gobernando, a veces mayorías absolutas, como es en esta legislatura, y otras en mayoría que pactan normalmente con el PSOE, porque con el PP nunca han pactado, pero bueno, esto no es una crítica, es terminología política, es así. Pues este equipo de gobierno y esta gestión, no de ahora, sino desde siempre, desde que han tenido acceso al poder municipal, pues realmente han demostrado de que el dinero lo emplean bien, aunque algunas veces se haya cometido algún error como humano, pero no como error de llevarse el dinero a otros sitios que no sean las propias arcas municipales, ¿no? Este comentario lo he hecho porque unas noticias que no sé si ustedes están al corriente, han salido de Madrid, una empresa municipal que depende de ellas, pues decía, el titular más o menos era que había unas irregularidades. Cuando se nos dice irregularidades, siempre pensamos que es del tema económico, es decir, que el dinero se ha ido donde no se tenía que ir. En este caso, pues las irregularidades eran contables, pero no de dinero. Es decir, de la empresa municipal. Estoy hablando en nombre de Rivamadrid, que no será de Río hacia Madrid, pero creo que pues, si ustedes han tenido conocimiento, porque esta empresa es ejemplar, este ayuntamiento sinceramente es ejemplar, ¿eh? Yo si viviera en Rivamadrid, por supuesto, en Río hacia Madrid, por supuesto, le votaría. Bueno, pues esto fue la contabilidad especial, por decirlo de alguna manera, que se tiene que llevar cuando es una empresa pública, pero además de la vivienda no es la misma que puede llevar una empresa en su plan general contable. Aunque las partidas al final casan todas, no falta dinero, pero si se llevan unas partidas que no están estipuladas para esa especificidad de ese plan contable con la vivienda, y ahí radicó el único hecho que últimamente, Yo creo que es la primera vez que yo he visto algo que se ponía en entredicho la gestión de Riva Madrid, de Riva hacia Madrid, que nosotros tenemos, tanto Ecohispánica como nosotros tenemos que agradecer, que fue después de recorrer y después de vagabundear mucho por la península ibérica, porque también fuimos a Portugal, intentando encontrar un sitio que se pudiera poner en práctica todo este modelo que les he explicado y que no se encontraba, porque como ya he mencionado antes, los dueños de los RU son los ayuntamientos, y los ayuntamientos normalmente lo que hacen, por supuesto legítimo y entendible, lo que hacen es quitarse un poco el problema, entrecomillado, dándolo a una empresa que lo gestione y no acometiendo lo que acometió el Ayuntamiento de Rivas Vaciamadrid, que es que era su propia empresa municipal, porque entendía que si una empresa privada lo podía hacer, una empresa privada siempre perseguimos el beneficio como objetivo totalmente legítimo e incuestionable, pues pensaba que una empresa pública pues podía también ese beneficio, en vez de repartirlo entre unos accionistas, pues repartirlo en el ayuntamiento, es decir, el beneficio fuera para la saca del ayuntamiento en vez de los accionistas, y sin más. El único ayuntamiento que después de muchos kilómetros recorridos, como les digo, les interesó el proyecto y colaboró poniendo sus instalaciones, en Rivamadrid lo que puso fue la instalación de obra civil, y Ecohispánica en ese momento pues lo que puso fue la instalación industrial, con la premisa de que una vez, porque una instalación nueva, era la primera vez que se iba a probar de manera piloto, con la premisa de que si no funcionaba, Ecohispánica tendría que recoger la instalación y Rivamadrid se quedaría con, evidentemente, con lo que era suyo, que es la obra civil y la nave, por supuesto, que la podía emplear en cualquier otra cosa. La cosa funcionó, después de llevar 2 años de fase de planta piloto, ya se hicieron las adecuaciones, como toda novedad lleva implícito, después de que se pone eso en práctica, pues las modificaciones y todas las mejoras que ha sido susceptible para finalmente acabar esta planta, que aunque ahora es demostradora en el sentido de que nada más que se pone en funcionamiento cuando recibimos una visita, como fue, otra vez lo digo, el amigo Severino, mientras tanto no se utiliza porque, bueno, pues tiene un consumo que sirve solo para que sea planta demostradora y no actividad industrial, aunque esta perfectamente podría tener una actividad industrial plena y únicamente esta falta de que nosotros podamos desarrollar el objetivo que tenemos marcado para agosto de 2015, en este proyecto Impacto, para que todos estos subproductos que se generan, en vez de tener que llevarlos incluso al vertedero, como se tienen que llevar desgraciadamente cuando ahora mismo se produce móvil, porque no se puede tener allí, pues puedan ser tratados con las tecnologías nuestras que hagan este círculo nuevamente, abundo en la frase virtuoso, de la planta, de que tiene en su conjunto de planta lo que es tratamiento de residuos y revalorización de los mismos. Y con esto, pues me despido de ustedes, les doy muchas gracias por la atención que han tenido y ahí tienen el contacto por si alguno de ustedes quieren ponerse en contacto conmigo personalmente en los teléfonos o visitando, bueno, el email es este, pero en cualquier caso me tiene a su disposición para que también se puedan, bueno, aunque tienen su propia web, pero también proporcionarles a las personas de contacto de tanto de Rivamadrid como de Ecohispánica. Muchas gracias. Moi ben. Bueno, bo día. En primeiro lugar, agradecer ao Concello de San Sadurniño o convite a estas xornadas nun momento en que se está a falar moito do incremento da taxa de Sogama e donde é xustamente necesario este tipo de xornadas, non? Onde se fale de cal é a situación, se analice cal é a situación do tratamento do lixo agora mismo en Galiza e cal é o camiño que debemos tomar e cales son As posibles alternativas que existen. A planta de Barbanza comezou a funcionar xa hai 10 anos. Antes de nada, quixera mostrar cal é o mapa da xestión dos residuos en Galicia. A planta do Barbanza daría xestión aos concellos que vedes aquí en cor marrón. Teríamos tamén a planta de Nostián, que daría xestión ao que é a cidade da Coruña e o consorcio das Mariñas. E aquí, no número 1, estaría a planta de Sogama, a donde chegan o 80% dos residuos de Galicia, hoxe en día. O sea que estamos a falar de entrada xa transportar o lixo do 80% dos concellos hacia un punto central. No caso de Barbanza, a planta comezou a funcionar en setembro do ano 2003, xestionando residuos de tres concellos, o Concello de Lousame, que é o concello no que está situada, o Concello de Brión e o Concello de Porto do Son. E pouco a pouco, ata o ano 2006, se foron integrando máis concellos, na actualidade son 9 en total, Brión, Lousame, Porto do Son, Muros, Rois Carnota, Pontecesures e Ames. A primeira cuestión que se pode destacar de o que é un modelo de xestión como é o do Barbanza, unha planta pequena que trata un total de 35.000 toneladas ano, é o principio de proximidade. A legislación en materia de residuos fala de que o lixo debería ser tratado o máis cerca posible de donde se produce. E no caso do Barbanza, pois teríamos un exemplo de cumprimento do principio de proximidade. O concello que pode quedar máis lonxano á planta de Barbanza pode ser o concello de Carnota e está a uns 60 quilómetros. Outra cuestión a destacar é a creación de emprego. Para 35.000 toneladas de residuos tratadas nun ano, se crean 150 postos de traballo directos entre o que é tratamento en planta e o que é a recollida. Se analizamos o lixo que producimos a diario, que nos atopamos? Pois nos atopamos este esquema que vedes aquí. A maior porcentaxe do que producimos a diario son restos de comida, son os chamados restos biodegradables. No caso de Galicia estamos en un cuarenta e pico por cento, 50%. En outros países esa cantidade pode ser maior ou menor, por exemplo, en Inglaterra a cantidade de materia orgánica é de tan só un 20%, e isto está relacionado, pois, cos hábitos de consumo. Aquí todavía temos prácticas de consumo donde se consume moito produto fresco, mentras que en outros sitios, pois, se tende cada vez máis a comida precociñada, produtos moi envasados, e a cantidade de materia orgánica diminúe e aumentan outras fraccións. Se analizamos polo miúdo que nos atopamos na bolsa do lixo, pois, aparte dos restos orgánicos, que é xustamente a fracción máis facilmente reciclable, pero tamén a fracción que se non se trata axeitadamente é a que produce máis problemas no medio ambiente, nos atoparíamos tamén con outras fraccións reciclables, como pode ser o papel cartón, o vidro, o que son os envases plásticos e metálicos, e unha pequena porcentaxe, en torno a un 20% de textiles, compresas, cueiros, louza rota, roupa vella, etcétera, pois da que en moitos casos non hai posibilidade de reciclar, non? Cando chegan unhas visitas alí á planta e eu lle pregunto, pois, sobre todo aos nenos, non? Que fraccións do lixo se poden reciclar, do que producen a diario, pois o primeiro que contestan é plástico, ou vidro, ou cartón, e a gran esquecida é esta fracción, a mayoritaria, a materia orgánica, que, como decíamos, é precisamente a máis facilmente reciclable. Que di a legislación en materia de residuos? Existe unha directiva europea, hai unha transposición xa a unha lei estatal, a lei de 2011 de residuos, e o que vén a dicir é que temos que seguir un orden á hora de decidir que facer cos residuos, non? Unha xerarquía no tratamento dos residuos. E do primeiro que nos temos que preocupar é da prevención, de producir menos lixo. A día de hoxe estamos producindo en torno a un quilo por habitante día, con unha pequena baixada nos dous, tres últimos anos non relacionadas con ningunha política de prevención, sino que está relacionado directamente coa crise, non? Do lixo que produzamos temos que preocuparnos de poder reutilizar o que poidamos. E despois diso temos que falar de reciclar. E dentro do que se considera a definición de reciclaxe, se inclúe tamén a reciclaxe da materia orgánica, con técnicas sinxelas como é a compostaxe. Despois de todos estos pasos de producir menos lixo, preocuparnos de producir menos lixo, reutilizar e reciclar as diferentes fraccións que poidan ser recicladas, incluída a materia orgánica, é cando podemos falar de outro tipo de valorizacións, como pode ser a incineración ou a eliminación en vertedoiro pero sin esquecernos dos anteriores esforzos. E en ese sentido, existe outra legislación como é a Directiva relativa ao vertido de residuos que establece que a materia orgánica ten que evitarse nos vertedoiros e se marca obxectivos de reducción de presencia de materia orgánica nos vertedoiros. No 2006 debería de chegar o 75% da materia orgánica que se producía o que chegaba aí no ano 1995, para que no 2010 chegara solamente o 50% e como obxectivo no 2016 chegara só o 35% da que chegaba no ano 1995. Por que? Que ocurre nos vertedoiros cando chega aí a materia orgánica? Pois produce problemas ambientais. A materia orgánica, os restos de comida nun vertedoiro está a producir, por unha banda, lixiviados, ese zume do lixo que se produce, non? Que suporía unha contaminación das augas e implicaría o seu tratamento nun vertedoiro controlado. E, por outra banda, está a producir un gas de efecto invernadoiro tremendo que sería o gas metano. Pero que ocurre se esa materia orgánica chega a unha incineradora, como pode ser o caso de Sogama? Pois esa materia orgánica produce tamén gases de efecto invernadoiro e ademais estaría producindo outras sustancias con efectos para a nosa saúde, non? Como poden ser as dioxinas ou os furanos. E por outra banda, nunha incineradora sempre hai un vertedoiro de apoio, no caso de Sogama, con cifras recoñecidas deles, o 50% do lixo que chega alí non ten capacidade na incineradora e se verte directamente nun vertedoiro, entón teríamos os dous problemas, o problema do vertedoiro, a materia orgánica nun vertedoiro e a materia orgánica xunto con outras fraccións nunha incineradora. Mentras que si esa materia orgánica se trata con técnicas sinxelas como pode ser o proceso de compostaxe, o compost se devolvería aos solos, os solos se enriquecerían con esa materia orgánica, con ese compost xa estabilizado, e estaríamos favorecendo o crecimento dos cultivos. Algo que se comentaba cando xurdiu a planta do Barbanza era que, bueno, ten sentido en Galicia producir compost, si total, os solos galegos pois son moi ricos en materia orgánica. Cal é a situación dos solos de cultivo a nivel europeo? Pois está a producir unha diminución da materia orgánica en todos os solos europeos, con problemas de desertización en moitos deles, con perdas moi importantes de materia orgánica e xa a nivel do Estado español o 31% do solo do Estado está ameazado gravemente de desertización. E ocurre o mesmo nos solos galegos? Pois de entrada parece que non, parece que os solos galegos pois son uns solos ricos en materia orgánica, pero cal é a realidade? Eso pode ser real en solos a monte, pero en solos de cultivo, donde as labores de sacha e aireado continuas fan que esa materia orgánica se mineralice, pois a realidade é ben distinta. E os agricultores galegos ben o sabían e o que facían era manter prácticas de engadir emendas orgánicas aos solos, que se fixo toda a vida, pois engadir esterco. A realidade a día de hoxe é que esas prácticas se van perdendo e os solos galegos agrícolas empezan a ter problemas tamén de erosión e de desertización con perdas anuais dun 1% de carbono en eses solos de cultivo. Entón, unha alternativa a ese emprego de esterco tradicional podería ser claramente o uso de compost de calidade, e existen estudios donde se comprobou que calculando canto compost se podería obter de toda a materia orgánica que se produce nos residuos de Galicia, non chegaría para cubrir as necesidades orgánicas dos solos galegos. Centrándonos xa no que é a planta de Barbanza, Vedes na parte esquerda cal é o modelo de contenerización. Teríamos en común con outros sistemas un contedor de cartón, un contedor azul, onde se deposita todo tipo de papel e cartón, un contedor de vidro, o iglú, e a diferencia estaría nos outros dous contedores. No caso do Barbanza temos un contedor específico para materia orgánica porque a prioridade no caso do Barbanza é facer compost de calidade. E como se fai compost de calidade? Pois tendo unha materia prima de calidade. Por iso existe un contedor específico para o que son restos de comida, tanto crus como cociñados, e en caso de que tiveramos horta tamén depositaríamos aí pois pequenos restos de poda, follas secas, etcétera. É dicir, que aquí estaríamos a depositar todo aquelo que é biodegradable, todo aquelo que apodrece. E teríamos tamén o contedor de tapa amarela onde se botaría todo aquelo que non sexa nin cartón, nin vidro, nin materia orgánica. Que botaríamos aquí? Pois os envases, tanto plásticos como metálicos, louza rota, roupa vella, etcétera. Co cal, non teríamos un contedor específico de envases. Supón iso un problema á hora de reciclar esos envases? Non. O feito de que os envases vaian mesturados con outras fraccións non supón ningún problema porque despois o contido deste contedor pasa por unha liña de selección manual e os diferentes envases se acaban recuperando sen ningún problema. O modelo de camión que recolle o contedor de fracción resto e materia orgánica sería este que vedes aquí, un camión de carga traseira bicompartimentado. E isto é algo que explicamos claramente nas campañas de concienciación que se fan nas vivendas particulares, porque moita xente creía que o camión chegaba e le separaban do camión e se levaban todo xunto, non? Entón, era moi importante explicar que o camión se leva todo xunto, pero chega despois á planta, volca por un lado a materia orgánica e volca por outro o contido do contedor de tapa amarela. Este modelo de separación tamén se chama modelo húmido-seco, húmido o contedor de materia orgánica e seco o que vai no contedor de tapa amarela. E un modelo xa implantado a día de hoxe, por exemplo, en Cataluña, en practicamente no 100% dos concellos. Nas campañas de concienciación se fixo fincapé na importancia de separar correctamente os restos de comida, se repartiron ecocubos como este que vedes aquí, un caldeiriño pois, de uns 10 litros, pero non ten por que ser este modelo de ecocubo, insistíamos en que calquer caldeiro que se tivera na casa valía para facer a separación dos restos de comida, e insistíamos en que tiña que ser todo tipo de restos que apodreceran, tanto restos de comida crus como cociñados e pequenos restos de poda. E no que é a xestión destes restos de comida, non hixienizamos a materia orgánica. Por que non hixienizamos? Porque a forma precisamente de evitar os seus problemas no medio ambiente é transformándoa en compost. E como transformamos esa materia orgánica en compost? Pois precisamente coidando os microorganismos que están en eses restos de comida. Que lle temos que aportar a eses restos de comida? O proceso de compostaxe é un proceso biolóxico, natural, sen ningún engadido extra, e no que é o tratamento en planta, no cuidado do proceso, temos que coidar o contido en humidade. É un proceso, sobre todo no primeiro ou segundo mes, demandante de auga, temos que regar cunha determinada frecuencia. Temos que airear, voltear o material e con un control correcto da porcentaxe de humidade e con un control da concentración de oxígeno en esa materia orgánica, se acadan temperaturas altas, se acadan temperaturas de 55, 60, 65 grados. Isto que vedes aquí sería a volteadora, a máquina que pasa polas pilas do compost cunha determinada frecuencia, unha ou dúas veces a semana, o que fai é mover as pilas de compost dun lado para outro, ao mesmo tempo que volteamos, regamos ese material e ao cabo de 4 ou 5 meses teríamos xa esa materia orgánica estabilizada, libre de patóxenos, porque co feito de que ese material este unha semana a 55 grados, o que son os patóxenos problemáticos para a saúde estarían eliminados, a Escherichia coli, Clostridium, Salmonella, e teríamos xa pois, un material por unha banda libre de patóxenos, por outra banda. Libre pois de posibles contaminantes físicos, hai un sistema que peneira o compost para eliminar os posibles restos de vidro ou de plástico que estén no proceso, e habería que controlar as súas propiedades químicas. Se manda analizar todas as partidas cada certo tempo para comprobar que os metais pesados non sobrepasan o límite legal. De que vai a depender a calidade química do compost? Que é na que nós non podemos incidir no proceso, nas propiedades físicas sí podemos e conseguimos eliminar esos posibles restos de vidro ou de plástico. Nas propiedades biolóxicas, de xeito natural, conseguimos que o material ao final de todo sí que este realmente hixienizado. E a súa calidade química vai a depender da separación en orixe. É dicir, que os esforzos nunha planta donde o seu obxectivo sexa facer compost é incidir claramente na correcta separación en orixe. Unha vez xa elaborado o compost, pois teríamos un material estable e con unha serie de propiedades moi beneficiosas para os solos. Que lle está aportando aos solos un compost de calidade? Pois está mellorando todas as súas propiedades físicas, evitando que o suelo se erosione, se desertice, mellorando as súas propiedades biolóxicas, así como se eliminan microorganismos que son malos para a saúde das persoas, se manteñen no compost outros microorganismos que activan a actividade biolóxica nos solos de cultivo. E as propiedades químicas do solo tamén as mellora, está aportando materia orgánica, está aportando nutrientes, é un material con un pH neutro, en concreto moi beneficioso para os solos galegos que teñen un pH ácido. E todas estas melloras nas propiedades do solo, pois, en que revirten? Pois a unha mellora nos cultivos. Co cal, no proceso de compostaxe, un proceso sinxelo, que non precisa tecnoloxías complicadas, vimos que o que necesitamos é unha nave amplia, donde teñamos espazo para voltear e para regar. Si coidamos a separación en orixe, pois estamos devolvendo ao solo precisamente o que extraemos del. O sea que non temos que complicarnos con grandes tecnoloxías, é algo sinxelo e beneficioso para o medio ambiente, en este caso para a agricultura. No caso do contedor de tapa amarela, decíamos que os envases van mesturados con outras fraccións, con todo aquilo que non é nin cartón, nin vidro, nin materia orgánica. E o feito de que eses envases vayan mesturadas pois con eses anacos de louza rota, de roupa vella, etcétera, non dificulta a súa recuperación na planta. Aquí vedes a liña de selección. Na planta se está traballando en tres quendas, quenda de mañá, de tarde e de noite, de luns a sábado, e as operarias, as compañeiras, hai unha media de 13, 14 operarias por quenda, o que fan é seleccionar manualmente catro calidades de plásticos, o plástico de bolsas, as botellas de refrescos e de auga, o polietileno de alta densidade, que serían os plásticos de botellas de suavizante, de lixivia, outras calidades de plásticos, o que chamamos plástico mezcla, polipropilenos, poliestirenos, tamén recuperan manualmente os tetrabricks e papel cartón. Papel cartón non debería chegar a este contedor, pero como non todo o mundo fai unha correcta separación en orixe, pois chega bastante cartón ao que é a liña de selección manual e teríamos que recuperalo manualmente. Por último, existen métodos electromecánicos que captarían as latas, tanto de aceiro como de aluminio. Unha vez recuperados todos estos materiais, o que facemos é empacalos e envialos ás diferentes plantas de reciclaxe as que Ecoembes nos indica que deberíamos enviar todos estes envases. E esta sería pois a fonte principal de ingresos da planta, non? A recuperación dos diferentes envases, tanto plásticos como metálicos. No caso do vidro, se fixeron tamén campañas específicas, non só nas vivendas, sino en aqueles centros productores de vidro, non? Donde se produce moito vidro? Pois en hostelería. Os hosteleiros, cando comezamos as campañas, nos comentaban que para eles era moi complicado ter que depositar botella a botella no iglú coa boca estreita. Entón, en colaboración con Ecovidro, o que fixemos foi cambiar os iglús situados cerca da hostelería por un modelo de iglús con boca ancha. Se repartiu un modelo de contedor para ter dentro do establecemento hosteleiro onde aí van guardando o vidro que producen diariamente e, ao final da xornada, sacan ese contedor, o enganchan un iglú e con un simple movimento de palanca pois consiguen volcar todo o vidro á vez. Deste feito, facilitando a operación de depósito en iglú á hostelería, pois pasamos no ano 2003, cando comezamos, no caso concreto de Porto do Son, de recuperar 13 kilos por habitante e ano de vidro, a chegar no ano 2009 a preto de 24 kilos por habitante e ano. Tanto no caso do vidro como no cartón, a partir do ano 2010, 2011, co tema da crise, pois se reduciron as tasas de recuperación, os picos máximos os tivemos no ano 2009. E no caso do cartón fixemos tamén campañas específicas, no caso dos comercios, os grandes produtores de cartón son os comercios, os establecementos comerciais, e en ese caso se ofreceu un servizo porta a porta para a recollida de cartón. Por unha banda, a eles lle facilitamos o depósito do cartón, o único que teñen que facer é pregalo, deixalo na porta do establecemento no día e hora que se lle indique. Hai 2 días a semana en que se pasa pola porta destes establecementos. E, por outra banda, pois, conseguimos prolongar o espazo libre nos contedores específicos para cartón para a cidadanía. Esto sería, bueno, se nos fixamos na parte esquerda da táboa, estes serían os obxectivos da Directiva 2004 de envases, obxectivos marcados para cumplir no ano 2008, e se marcaban como obxectivos no ano 2008 recuperar o 60% do vidro que producimos diariamente, o 60% do papel cartón, o 50% dos metais e o 22% dos plásticos. O que vedes na columna central son os obxectivos que se marcou a Xunta no Plan de Residuos 2010-2020. Para o 2020 debería de recuperarse o 60% do vidro, o 50% do papel cartón e o 50% dos envases lixeiros, plásticos e metais. De entrada xa non parecen uns obxectivos moi ambiciosos comparados cos que ten marcada a directiva. Na columna da dereita tedes as tasas de recuperación do Barbanza no ano 2009. 72% do vidro, 63% de papel cartón, 73% de metais e 66% de plásticos. É dicir, que con plantas pequenas se poden cumplir perfectamente eses obxectivos e, ademais, reciclar a materia orgánica, se nos esforzamos claramente nunha correcta separación en orixe. Tamén cabe dicir que o modelo de presencia de contedores na rúa pois ten certos límites, porque hai unha porcentaxe de poboación a que si chegas, consigues que cambien os hábitos, pero hai outra porcentaxe donde é complicado cambiar os hábitos. E eu chego á conclusión, despois destes 10 anos na planta de Barbanza, en que son necesarias pois medidas fiscais, posiblemente, non? Ou outro tipo de modelos pois que permitan chegar máis directamente á poboación e incidir pois directamente no que as melloras na separación en orixe. Aquí temos as cifras, vemos en azul o reciclado total de diferentes países europeos e vemos pois a cabeza da reciclaxe Austria, Alemania, Bélxica, países que curiosamente apostan pola correcta xestión da materia orgánica. Cando apostamos por unha correcta xestión dos restos de comida, nos preocupamos dunha correcta separación en orixe e dun correcto posterior tratamento, a reciclaxe das outras fraccións vén da man. A xestión da materia orgánica debe ser a columna vertebral do tratamento dos residuos. E a partir de aí, todo o demais vén doado. Onde está o Estado español? Pois está por aquí polo medio, e se faláramos de Galiza en concreto, pois estaría máis abaixo, porque as cifras globais de reciclaxe en Galiza están en torno a un 10%. E cando pensemos en que facer cos nosos residuos, as plantas pequenas pois teñen ventaxas, pero poden ir acompañadas e son compatibles con compostaxe doméstica. Cantas vivendas hai en Galiza que poderían facer compostaxe doméstica? Que cantidad de materia orgánica deixaríamos de transportar a unha planta para o seu tratamento se fixéramos compostaxe na nosa vivenda? Aquí temos un modelo de composteiro caseiro, este sería un modelo comercial, pero podemos facelo tamén con palés ou de outros xeitos, ou ao aire libre. Non estamos inventando nada, son as prácticas que hubo en moitas vivendas, sobre todo do rural, non? Con diferentes nomes, Agora se lle chama compostaxe, pero é a meda, a argueira, e o único que temos que facer é depositar no composteiro os restos de comida. Como facemos nós, vamos a ter un compost da máxima calidade que valería incluso para a agricultura ecolóxica, e o único que temos que facer é, pois o que facemos a nivel industrial aquí é moito máis fácil, remexer con unha horquilla unha vez a semana, pois no verán se está moi seco, pois regar un pouco, e ao cabo de 5 ou 6 meses de proceso, abriríamos o composteiro, neste caso no comercial, pois ten unhas comportas que permiten acceder ao fondo do composteiro e retirar o compost xa feito. Composteiros comunitarios, que incluso nas cidades se poden facer, non? E tamén no rural, composteiros con maior capacidade que un individual para que varios veciños e veciñas depositen aí os seus restos de comida, e plantas comarcais pequenas para a compostaxe da materia orgánica. E, pois, este é o mapa que deberíamos tentar mudar, non? Todo ese branco, pois, convertilo en plantas comarcais, compostaxe caseira e comunitaria e pensar sempre na importancia da xestión dos biorresiduos, desa materia orgánica. Nada máis, moitas grazas. Sí. Bueno, bon día a todos. En primer lugar, disculparme por no poder haber preparado esta conferencia en galego. Dar también las gracias doblemente, en primer lugar, por la oportunidad de poder estar en San Sadurniño, ya que, bueno, San Sadurní en el estado hay muy poquitos, en Cataluña hay 3, en Galicia es San Sadurniño y, por tanto, pues es bonito también ir a un pueblo con el mismo nombre y también estar agradecido por esta conferencia porque en Cataluña pues hay un movimiento importante respecto los residuos y cómo tratarlos y, por tanto, ver que en otras zonas pues este interés pues también es importante, pues es bonito también de poder ayudar o dar algún tipo de información de este proceso. Bien, lo que os explicaré un poco son estos 5 puntos. En principio, la presentación del municipio. Nosotros somos un municipio de 12.500 habitantes actualmente, que ha ido creciendo muy moderadamente. Desde el 1990 éramos 8.500, en 2002 estábamos en 10.000 y la burbuja inmobiliaria nos ha hecho el salto a 12.600, pero una característica importante en la recogida puerta a puerta es que somos una población muy estable. Esto, la experiencia que nosotros tenemos y en los municipios que en Cataluña estamos haciendo el puerta a puerta, es un elemento muy importante. Esta diferencia, los 2.500 habitantes nuevos, básicamente son del área metropolitana, de que en la burbuja inmobiliaria no pudieron acceder a un habitaje en su zona y se desviaron unos kilómetros al interior, al exterior del área metropolitana de Barcelona. Bueno, San Sadurní es un municipio de 17 kilómetros cuadrados que básicamente es un núcleo urbano, de cual debemos ser unos 11.000 habitantes, y en el norte hay asentamientos o hay municipios pequeños, hasta 6, de los cuales están entre los 50 habitantes y los 300. Es una área, pues, el municipio como tal, los 11.500 habitantes estamos en un kilómetro cuadrado. Y bueno, estamos en la periferia de la región metropolitana de Barcelona. A nosotros en el Penedès nos gusta decir y reiterar que estamos en medio de dos áreas metropolitanas, la de Barcelona y la de Tarragona, y somos un claro ejemplo de territorio vitícola. De hecho, la denominación de origen del Penedès es la más grande de Cataluña y entendemos que esta realidad nos permite estar muy cerca de Barcelona en transportes públicos, básicamente, y mantener también un sentido del bienestar y estar con conjunción con el entorno natural. La evolución de la recogida selectiva, pues hasta mediados de siglo, pues como todos los sitios. En el 1985 más o menos aparecen los contenedores en los barrios. Aquí también es un aspecto importante en el puerta a puerta, porque cuando lo introdujimos en la primera vez, la mayoría de vecinos habían estado habituados durante muchos años a dejar el cubo de la bolsa de la basura en su casa, en la fachada de su casa. En el 93 iniciamos el contenedor de vidrio, en el 94 el papel y cartón, en el 98 los envases ligeros en contenedor y en 2001 la recogida de la fracción orgánica en contenedor. Este es uno de los primeros pasos. En Cataluña había un plan del 2000 al 2010, todos los municipios de Cataluña en 2010 habían de hacer la fracción orgánica en los diferentes sistemas existentes. Nosotros en Sant Sadurní ya lo iniciamos en 2001 y en 2005 pues se nos abre la oportunidad de iniciar la recogida de puerta a puerta. Inicialmente, dos fracciones solo, la orgánica y el residuo. Y el vidrio, los envases y el cartón en containers. En Cataluña, a partir del 2000, aparecen los primeros municipios que apuestan por esto. Básicamente, municipios de comarcas con una agricultura muy intensiva y que empiezan a tener el problema de los residuos, ya sea de los residuos líquidos en plan purinos o ya sea con el tema de la incineración. Y empiezan unos cuantos municipios. En San Sadurní, en 2003, las elecciones del 2003 hacen que haya una mayoría de Convergencia junto con Esquerra Republicana y un partido ecologista. Entró en el ayuntamiento, le invitamos a estar dentro el gobierno, y una de las primeras sugerencias de ellos fue de entrar en el puerta a puerta, porque en estas comarcas que comentaba, pues el funcionamiento era bueno. Nosotros como catalanes, lo hago un poco como broma, pues dijimos que aceptábamos siempre y cuando no nos costase más de lo que nos costaba. La teoría, que es un poco lo que intentaré explicar, es que eso era así. En 2009 hacemos el segundo paso importante, que es el que los tres containers de la calle los introdujimos también en el puerta a puerta, a excepción del vidrio. El vidrio, desde los años 2000, el porcentaje de recogida es tan importante, pues que no era necesario de incorporar el puerta a puerta. Bueno, esto es la campaña inicial, básicamente, pues es el cubo de orgánica. Lo que también se hace es que los residuos de apósitos, los bolquers, no los sé traducir, es lo de los niños, sí, los pañales. Pues esto lo que permitimos es con este adhesivo, lo puedes sacar cualquier día y el circuito pues ya integra pues recogerlo cualquier día. Y cuando no se hace bien la recogida, cuando el día pues de orgánico, la bolsa que te dejan está llena de otras cosas, pues se deja la incidencia, no se recoge y al día siguiente se recoge, va un asesor del sistema y pues explica al vecino pues el problema que ha habido. Bueno, esto es el primer mes, el primer año donde hicimos el cambio. Está claro cuando inicia el cambio, la teoría dice esto, que el solo hecho de, entre comillas, de obligar a visualizar la basura propia, pues hace que la gente recicle automáticamente. Y el sistema, el haber de pasar Prácticamente cada día y haber de pasar con más gente, ya que no es lo mismo, pues los 80 contenidores que podían haber inicialmente en San Sadurní, que ir pasando casa a casa y también hacer el trabajo de ver si eso es orgánica o no lo es, y poner el adhesivo y este trabajo nos supone un sobrecoste, pero el sobrecoste lo equilibramos con la cantidad menos de residuo que hemos de llevar al vertedero. Si en 2005 estábamos al 25% más o menos de residuos valorizables, pues automáticamente estamos pasando al 80%. Hemos de decir que el 80% es en bruto, es decir, la fracción, el 100% de la fracción la contamos como fracción, es decir, en orgánica la contamos como fracción orgánica el 100% de lo que recogemos. En realidad, cuando lo analizamos, hay un porcentaje de impropios. En orgánica estamos en un 10% de impropios y en envases estamos en un 20-25% de impropios. El detalle, antes del 2005, en el 2004, pues el 75% de la basura iba al vertedero. La orgánica nos funcionaba bastante bien, estábamos al 10%, pero también veíamos que en los 4 años que llevábamos, iniciamos en un 15% prácticamente y poco a poco el sistema hacía que la gente no aceptase mucho el sistema y buscase otros canales para el tema orgánico. Y esto es la radiografía del 2005. Si os acordáis, si tenéis memoria fotográfica, en una diapositiva anterior que has pasado tú, la composición de la basura en un habitaje es prácticamente idéntica al porcentaje que conseguimos con este sistema. Como he dicho, la diferencia, y es importante esto, es que estas fracciones hay impropias, no son fracciones al 100% y por tanto uno de los trabajos importantes que tenemos en el municipio y también a nivel de Cataluña es mejorar esta calidad del residuo. Esta otra gráfica es similar a la anterior, pero es ampliando la recogida en el pueblo, ampliarlo también en el punto limpio. En San Sadurní hay un punto limpio desde 1995. Los porcentajes de recogida son importantes, pero también el punto limpio hay un porcentaje importante de residuo voluminoso, de que es también una de las líneas de trabajo que estamos haciendo para reducir esta tasa, este 76% que, bueno, que aún no lo tenemos resuelto. El tema económico. La razón, al final, de que el sistema no funcione. En Cataluña, el hecho de llevar el residuo a un vertedero, pues nos cuesta unos 60 euros la tonelada. Y la Generalitat pone un impuesto que desde el 2003 hasta el 2012 ha variado mucho, está en franca variación, pero básicamente este impuesto nos servirá para reinvertir en el tratamiento de la fracción orgánica de los municipios. Es decir, cuando nosotros llevamos al vertedero una tonelada, hemos de pagar 72 euros, más o menos. 12 euros de estos hacen de que se pueda repartir el total de esta cantidad entre los municipios que aportamos la fracción orgánica. Por tanto, ejemplo, en Sant Sadurní, la fracción orgánica, por cada tonelada de fracción orgánica que llevamos a la planta de compostaje, nos pagan unos 35 euros la tonelada. Por tanto, la diapositiva inicial que veíamos, que pasábamos del 25% de recuperación al 80% de recuperación, pues esta diferencia de los 55 puntos, pues hace que el 55% este no hemos de pagar los 75 euros del vertedero y en cambio nos dan 35. Este diferencial es el que hace de que el sistema no sea sostenible. Es cierto también que no es tanto ya por la bonificación que nos dan, sino por el hecho de no haber de pagar los 72 euros y el vertedero, que como explicabais inicialmente, pues también hay la estrategia de ir ampliando ese coste, y porque pues cada vez hay más municipios que aportamos más residuos orgánicos, estos 35 euros están bajando un poco. Inicialmente estábamos a los 50 euros y ahora estamos a los 35. Y la otra estrategia también que está haciendo la Generalitat es, inicialmente, esta bolsa iba de forma proporcional a todos los que llevábamos la materia orgánica, y ahora ya no es proporcional. Hay un elemento que es la calidad del residuo. Si el residuo, si la fracción orgánica está entre el 0 y el 5% de impropios, es un precio muy alto. Si está entre el 5 y el 10, es un poco más bajo. Si está entre el 5 y el 15, es bastante más bajo. Y a partir del 15 ya no se paga esta cuota. Y la experiencia nos dice que los municipios que la orgánica la recogen con contenedor, pues están por encima del 15% de impropios. Nosotros estamos en el 10, Nosotros estamos en el 10, porque básicamente, ya lo acabaré de explicar después. Esto es el resumen económico de ingresos del sistema. Es 1 millón de euros, los costes es 1.160.000 euros y por tanto estamos en una tasa del 85%. Cuando se inició el puerta a puerta estábamos en el 75%, aumentamos más o menos al 90% y estamos reduciendo por un elemento que es que la recogida de los comerciantes, pues se ha hecho la estrategia de no aumentarles a lo que realmente nos cuesta el pasar a los comerciantes, porque tienen un calendario un poco distinto. El 66% es si no contásemos con los ingresos que os he contado antes de la fracción orgánica. Aquí en el calendario, hay que decir que en todos los pueblos se adaptan un poco el calendario. Normalmente la orgánica en domicilios, normalmente la experiencia dice que la orgánica y los envases los hacen solo 3 días a la semana. Nosotros lo hacemos 4 por un elemento que os comentaba un poco antes, que es que las cosas malas del sistema hace que cuando inicias el sistema, has de ser el máximo detallista y no cambiar mucho el sistema, porque supongo también es un problema de población, pero como más grande el municipio y más difícil hecho, cuando quieres hacer alguna variación, la gente ya no sabe, no lo asimila bien, ¿vale? No lo asimila bien. Inicialmente, el sistema estaba configurado con 3 días de orgánica, con 3 días de envases y con 2 días de cartón. En el 2005, porque un elemento importante del sistema también es el tema de la cohesión social o la cohesión política. En 2005 hubo un partido, el Partido Socialista, que de esto nos hizo un poco guerra, se atrincheró un poco contra el sistema y pues el tema se focalizó de que la gente nos criticaba que con 3 días ya era imposible que el sistema funcionase. Por intentar arreglar ese tema, lo que se hizo es aumentar un día la orgánica y pues este día no lo hemos podido reducir. La verdad es que estadísticamente se ve que normalmente un domicilio durante la semana solo lo saca 3 días, pero la costumbre ha hecho que esos 3 días no son siempre los mismos, ni todos los mismos, y esto no lo hemos podido sacar. Lo que sí que hemos podido, lo que hemos cambiado es los 2 días de cartón y papel, lo hemos reducido a 1, realmente Con uno es muy suficiente. Y un tema que también parecía problemático, que es la resta, lo que va al vertedero, pues realmente con un solo día hay suficiente y hay veces que no lo sacas, hay semanas que no se saca. El calendario de comercios pues es un poco diferente. Normalmente los restaurantes pues cada día pueden sacar. De papel hay 2 días a la semana y inicialmente eran 3. Y bueno, en principio el sistema este lo que sí que tiene es un efecto que con el tema de la crisis ha aumentado mucho, es que de papel y cartón estamos recogiendo un 40% menos de lo que recogíamos hace 5 años. Y el motivo es porque el hecho de dejarlo en las casas, pues hay gente con prácticas sociales, pues que pasa con la furgoneta y pues donde está más concentrado, pues lo recoge. Y lo que también tenemos detectado es más o menos entre un 5 y un 10% de la población que está en contra del sistema y que pues no sigue estas reglas. Las sigue mal, no se puede controlar porque sobre todo en los bloques, en los edificios es muy difícil de controlar el vecino que no lo hace bien, pero en cambio en el núcleo histórico urbano pues esto no es un problema porque realmente pues es una casa, una bolsa. Bueno, ya voy acabando. El sistema, los resultados son, como habéis visto, desde el primer día el porcentaje de reciclaje pues prácticamente entre el 80 o 70, 70 y el 80%, pero es cierto también que hemos de incidir mucho en campañas. Este 80 va bajando, este 5% cuando no haces campaña va incrementando al 10%, y cuando haces una campaña informativa o ya últimamente en multas, pues del 5 al 10% va reduciendo y estamos otra vez en porcentajes importantes. Decir también, económicamente, la tasa que se está pagando actualmente en Sant Sadurní son 110 euros. En 2005 estábamos en 95 euros. De hecho, que el sistema, lo que hemos hecho es aumentar más o menos el IPC anualmente. Algún año, en 2006 y 2007, no aumentamos nada. Y en comparación, un municipio muy cerca de Sant Sadurní, Vilafranca del Penedès, en 2005 también estaba en torno de 95 euros y ahora están en 130 euros y aumentando, porque las cargas de vertedero y sobre todo en Cataluña los vertederos, pues la gran mayoría están colmatados y el transporte es mucho más largo. Antes teníamos los vertederos a 25 kilómetros y ahora los tenemos a 80. Por tanto, es Es un factor que los municipios, pues, que no tienen un buen porcentaje de recogida selectiva, pues les está aumentando la tasa y realmente esta tasa están por debajo de este 85% que nos cubre a nosotros. Ellos pueden estar entre el 50 y el 60%. Por tanto, a los que les decía antes, un poco en broma, que un elemento, pues, que pusimos es que económicamente no nos dañase, pues la realidad es que el sistema lo que hace es que, entre comillas, pues, no sea económicamente beneficioso. Y bueno, en principio no tengo nada más. Ben, bo día a todos e todas. Vou intentar ser rápido porque estamos un pouco pasados de tempo. Bueno, para intentar cumplir un pouco co horario previsto, pois, bueno. Ben, eu son o técnico de desmontación do Concello de Miño, entón, bueno, como aquí hai xente que non é do Concello, pois, puxen algúns datos do que somos, non? Aí trago que é o mapa do Castelo de Nareiro, e uns datos así moi simples que chaman a atención sobre todo aos que non son galegos, non? Que xa os temos comentado anteriormente, non? Como un concello de con 100 km cuadrados, pois ten, no noso caso, 228 entidades de poboación, 1.900 vivendas, bueno, unha economía mixta, e unha idade media de 50 anos. Bueno, estas condicións son esenciais, hai que telas moi en conta á hora de planificar, pois, neste caso, unha xestión de residuos, non? Entón, o noso modelo, pois, ten que estar adaptado a estas nosas características, non? Ben, bueno, nós somos un concello que pretendemos avanzar cara ao que é o desenvolvemento sustentable, e eso baséase en cumplir con tres requisitos, non? Unha sustentabilidade económica, ambiental e social tamén, non? Ben. Estamos facendo traballos en conservación do noso patrimonio, temos un arboreto de especies forestais autóctonas, temos unha horta de conservación con máis de 200 variedades de froiteiras da nosa comarca, incluso un apiario, facemos campañas, ou fixemos campañas de promoción das enerxías renovables, que, bueno, funcionaron bastante ben, tendo en conta que onde estamos e que a insolación que hai, por exemplo, en San Sadurniño, pois, é das máis baixas non só do Estado, sino de Galicia, non? Bueno, tamén facemos unha recollida selectiva do que é o aceite, para iso colaboran con nós, probablemente fai a recollida e ao colexio, e, bueno, obteñen uns ingresos que despois revirten no propio funcionamento das actividades do colexio. Ben, nós nos últimos anos temos participado en varios proxectos europeos. Empezamos indo a San Sadurní no ano 2008, porque hai un encontro de San Sadurniños do mundo, digamos, de España e de Francia, en Francia 16 concellos que se chaman San Sadurní. E, bueno, xa fomos varias veces tanto a San Sadurní como a Francia, e, bueno, vimos bastantes experiencias e ideas, non? Tamén participamos noutros proxectos, non, de Plus ou Últimamente nun Leonardo que xestionou a Fairfax, que é unha fundación que está nas Pontes. O máis así importante desde o punto de vista das xornadas foi o Go Green Now, onde participamos nós tamén co Concello de Cariño, que tamén estamos presentes. Ben, foi un proxecto que rematou o ano pasado e que estaba centrado en coñecer boas prácticas no eido ambiental, digamos, non? E tiñamos socios de Suecia, de Italia, de Finlandia e de Alemania, aparte de nós. Ben, bueno, estas eran unhas definicións de residuos, pero que todos e todas entendemos, e cal era esta xerarquía do tratamento dos residuos, non? Que é o que temos que ter en conta á hora de, pois, implantar ou implementar un sistema de xestión, non? Bueno, este é o resumo do que é o sistema de Sogama, seguramente, pois, todos e todas coñecedes. Nestes proxectos nos que participamos, pois, fomos apuntando cousas do que fomos vendo por aí, por Europa adiante. Entón, traio tres casos, non? Portugal, Italia e Suecia. Se estaba apagado. Bueno. En Portugal, que é o que temos máis próximo a nós e que é o máis semellante seguramente a nós tamén, antes de 1996 non existía un tratamento de residuos, era totalmente a vertedeiros e se facía algún tipo de xestión. A partir dese ano, é o propio Estado, coas cámaras municipais e a empresa Augas de Portugal, as que crean naquel momento 40 empresas de xestión en todo o país. Nós visitamos unha que é a Abraval, que está en Braga, e que dá servicio a seis municipios da súa comarca, 240.000 habitantes. Eles fixeron en catro fases, digamos, todo o que é o sistema que teñen actualmente. Na primeira fase pecharon os vertedeiros municipais incontrolados, centralizaron eses vertedeiros nesas 40 empresas que se crearon. No caso do Abraval foi no ano 98, era un vertedeiro controlado, con unha edad para os lixiviados e pouco máis. Un pouco despois empezaron a investir no que son os ecopontos, que neste momento hai nesa comarca pois, 1.400 e 400 están soterrados, non? Gracias principalmente ao financiamento europeo para estas cousas. E a partir do ano 2008 é cando crean nese vertedoiro pois, un ecoparque onde non é só verter, sino que empezaron tamén a xestionar os residuos de outra maneira, non? Entón, hoxe en día teñen un centro de tratamento de neumáticos, fan tamén biodiesel cos aceites que recuperan, e o que siguen botando nos vertedoiros, pois, aproveitan o biogás que se produce para queimar e producir electricidade, que é realmente o grande, bueno, a fonte de ingreso principal do vertedoiro, non? No caso italiano, coñecemos bueno, un caso tamén de recollida porta a porta, nun concello tamén de pequeno, de 11.000 habitantes, en Bertinoro, na Emilia Romagna. Un concello pequeno, pero tamén concentrado, de poboación concentrada en dúas vilas principais, e facían, pois, unha recollida tamén selectiva diaria. Cada día tiña un tipo determinado de residuos que se recollía, e, bueno, o que facían era repartir un calendario a todas as vivendas. En ese calendario os días viñan coloreados con diferentes cores, e que cada un sabía, pois, o tipo de lixo que ese día se iba a recoller. Pola mañá ou pola primeira hora da tarde pasaba unha camioneta cos baldes estes, os poñía diante das casas, a xente Durante a tarde os enchía e á noite facíase a recollida. Isto o facían prácticamente pois todos os días, non? Con campañas de concienciación, bueno, bastante folletos e dando ben como funcionaba, non? E onde me vou parar un poquiño máis é no caso de Motala, en Suecia. Bueno, Motala é unha cidade que está de 40.000 habitantes, está preto entre Estocolmo e Göteborg, o sea, no centro, é a capital tamén, bueno, a cidade principal do maior lago de Suecia. Ten 42.000 habitantes e 4.000 funcionarios. O 10% da poboación é funcionaria. Ten un orzamento de 300 millóns de euros e gastan en xardís, en medio natural, 60 millóns de euros e traballan 370 traballadores municipais. Son datos para reflexión. En temas de xestión de residuos, bueno, eles empezan con concienciación. Entón, a foto que vedes aí arriba é a gardería pública, unha das garderías públicas, e os cativos están recollendo lixo. Por certo, bueno, isto era en outubro, xa facía frío, pero eles fan todas as actividades no exterior, entón botan unha hora recollendo e ordenando ese lixo. Unha vez que o teñen feito, o volven deitar outra vez no campo e o volven recoller. Están así unha hora. Entón, nenos, nenas, neste caso de 2 ou 3 anos, pois xa saben onde teñen que botar as cousas. Aparte diso, fan campañas de concienciación. Na foto inferior vedes a un funcionario municipal tamén, pois explicando como funciona o sistema da recollida do lixo, non? A recollida podes facer de varias maneiras, pero bueno, hai determinados sitios donde hai unhas casetas que están especializadas é donde se concentran, digamos, os colectores, non? Noutra cidade, non é en Motala, pero noutra cidade onde fomos, pois, bueno, cada persoa, esas casetas estaban pechadas, cada persoa tiña unha tarxeta, abría a porta e podía, bueno, pois botar o lixo nos colectores determinados, non? Hai de todo tipo, incluso de pilas, de lámparas, de madeira, bueno, todo ben separadiño. A separación que realmente fan en Motala é dúas. A bolsa verde, que digamos que é orgánica, e o resto. A bolsa verde a reparte o concello. É unha bolsa verde que reparte o concello. É verde, ahora explico por qué. Bueno, aparte desa recollida, despois teñen puntos limpos. Neste momento teñen 20 minis puntos limpos e tres que son grandes, que este é un deles, non? Donde cada un pois, pode levar o seu, debe levar, non pode, debe levar os seus residuos que non pode incluir na bolsa negra, digamos, e na bolsa verde. Dicíanos que incluso que os sábados pois, hai colas de xente que vai levar alí as súas cousas. Neste punto verde, incluso teñen unha pequena incineradora e determinados residuos que xa se poden queimar alí, pois o fan. Pode ser a madeira ou algún tipo de residuo deste estilo, non? Este é un camión de recollida, un camión moderno, funciona a biogás, e recollen, pois, eso, unha vez a semana. Neste camión recollen as dúas tipos de bolsas, non? Incluso algún outro tipo de residuo determinado, pois tamén teñen apartados, digamos, para seleccionar e non mesturar, non? Os tipos de residuos. En todo caso, aínda que todo moi idílico, se cadra, tamén hai impropios, non? Que os teñen controlados, non? Un 30% nos envases e un 25% en orgánicos, que é bastante, non? O coste, o que paga, as tasas que pagan as persoas son 200 euros ano en vivendas unifamiliares e 100 euros ano en pisos, en edificios, en caso de que te vivir nun edificio. Ben, o 50% recíclase e a outra 50% mándase a unha planta moito máis grande que está en Linköping, a 40 km de Motala. E dende o ano 2003 xa non se pode verter ou botar en vertedoiro ningunha materia orgánica, porque teñen a obriga de tratar. Ben, isto xa é a planta de Linköping, entón aí chega todo o lixo mesturado, bolsa negra, entre comillas, entre aspas, porque pode valer calquer tipo de bolsa, pero a orgánica ten que ir nas bolsas verdes, como se poden ver por aí polo medio, pois hai esas bolsas verdes. Logo hai unha máquina especial que automáticamente separa esas bolsas verdes, as recolle, as localiza e as separa. Entón, todo o lixo orgánico pois vai á parte. Que fan co resto, coa bolsa negra? Bueno, que é máis ou menos o 50% do lixo, pois a queiman. Este ten un sistema de incineración, unha caldeira especial a unha temperatura específica que, bueno, que conseguiron pois, que reducira ao mínimo as emisións de partículas ou de sustancias contaminantes, e que producen electricidade que venden a rede e calor. Que fan con esa calor? Bueno, as cinzas, que non se poda valorizar de ningún tipo, pois van a un pequeno vertedeiro que xa tiñan aí creado, non? Que fan coa auga quente? Pois calefacción. Teñen unha rede de distrito comarcal, unha rede de 500 quilómetros e que a máxima distancia que chega é de 40 quilómetros. O sea que, esa auga que percorre esos 500 quilómetros de rede, esas distancias, sae a 95 graus e volve a 50. É dicir, que ten un sistema de mantemento da temperatura bastante eficiente. Os consumidores, á súa vez, tamén pagan por esa calefacción, non é gratuita, tamén ten unha tasa. E que fan coa bolsa verde? Coa bolsa verde a levan a biodigestores que están noutra planta que está pegada á anterior, e bolsa verde e a máis, despois reciben directamente os orgánicos das escolas, dos comedores, incluso dos supermercados, se levan directamente alí, se bota todo nestes digestores e producen biogás. Entón, calculan que unha bolsa verde produce gas suficiente para que un coche ande 2,5 quilómetros. Co gas, producen ese biogás e os lodos que quedan, pois, se venden directamente a granxas. Como vedes aí, xa saen 25 camións ao día de lodos para abonos. A planta esta pertence á empresa Tekniska Verken, é unha empresa pública tamén, que dá traballo na área a 1000 persoas, que produce electricidade, produce biogás e produce calefacción. Inicialmente a planta xa foi creada no ano 59, pero bueno, se foi ampliando sucesivamente, non? E co biogás o que fan é o meten nos vehículos municipais, non? Complementando isto, aínda que non ten que ver cos residuos, cos aguas residuais fan algo parecido. Tamén hai un colector, recolle todas esas aguas residuais en pozos negros, teñen un biodigestor e tamén producen máis biogás. Entón, ese biogás, todo ese biogás que producen en todas esas plantas, ao final o distribúe outra empresa pública que se chama Svensk Biogas, onde calquera persoa pode ir a abastecerse, non? A fornecerse de biogás. E os vehículos municipais, neste caso en Motala, pois teñen máis de 100 vehículos, pois van, 25 autobuses, pois funcionan con biogás producido por todo este sistema, non? Entón, bueno, temas de auga teñen máis temas de concienciación e demais. E o que a conclusión que eu quería poñer en valor, non, é que o sistema nos pode gustar máis ou menos, pero o que sí que fan é pechar o ciclo. O ciclo é. Péchase completamente, non se tira nada, todo é recurso e ao final pois, estás producindo unha serie de produtos, como poden ser pois, eso, os abonos, o biogás, a electricidade, a calefacción, e as partes que sexan reciclables se reciclan, por suposto, bueno, pois é un sistema donde non se tira nada, non? Realmente, ao final, todo é recurso. Bueno. Pois isto era un pouco a explicación destes sistemas. Bueno, como estamos un pouco collidos de tempo, bastante, pois casi mellor vamos tomar algo, un café ahora, e á volta xa hai unha mesa de debate, un momento onde ao mellor sí que si tedes algunha pregunta, algunha cuestión que facer, pois que estamos aquí agora na mesa, pois que se poida debatir ou falar nese momento. Sí, eso de aquí do de outro concello. ¿No? Chamades e marcamos un día. Cando queirades, se queredes pola mañá, pois todas as mañáns, se queredes pola tarde, pois todos luns e mércoles. Pola mañá. Vale, sin problema ningún. Xa está. Xa está. Ah, bueno, falaba antes. No, ese non este. Pero. 3, 1, 4. 3. Falla o cable ese. A ver se eu consigo tamén 5 minutos. Sí, está. Sí. Bueno, bo día. Imos comezar entón este debate con novas persoas na mesa. Como se indicou antes, quedou pendente un pouco as preguntas a presentadores aos relatores anteriores. Por tanto, a recomendación ou o que nos pediron da organización é seremos moi breves para que poidamos debatir tanto en relación ás ideas que se poñan sobre a mesa agora como en relación ao das presentacións anteriores. Para esta mesa redonda temos con nós a Xoán Luís Ferreiro Caramés, representante da Sociedade Galega de Historia Natural, a Cinxia Eirexas, representante de a Asociación Ecoloxista Adega, e máis á dereita de todo, porque empezamos pola segunda persoa, terceira, seguindo a orden de intervención e a orden que me pasa da organización, Antón Sánchez, representante de Alternativa Galega de Esquerdas, e ao meu lado, Ana Belén Pontón Mondelo, representante do Bloque Nacionalista Galego. Declinou a participación nesta xornada o Partido Popular de Galicia e disculpou que estaba prevista asistencia, pero por razón de última hora a Patricia Vilán Lorenzo do Partido Socialista de Galicia. Imos, por tanto, dar comezo a este debate, logo interviremos na orden de que os fun lendo os nomes, e eu vou a poñer un par de ideas sobre a mesa en relación ao que nos ocupa, que é a xestión de residuos e, en particular, a situación galega, pero tamén no ámbito pois no que estamos, no ámbito europeo, no ámbito, especialmente no ámbito da problemática ambiental e dos obxectivos que se están buscando, que se están propoñendo a medio a longo prazo, ou a prazo inmediato, porque algúns xa os están cumprindo, para a xestión dos residuos urbanos. Entón, xa se viu nas presentacións anteriores, pero resumindo, digamos que temos fundamentalmente tres modelos hoxe en día en funcionamento, con resultados diversos, tres modelos. Un primeiro modelo que Prescinde da recollida separada da materia orgánica, que no caso galego é o 50% do residuo urbano, do residuo doméstico, e, por tanto, combina algunha reciclaxe de algúns materiais, papel, vidro, algúns envases, con o vertido coa incineración. Témolo representado en Galiza pola maior parte do país no ámbito Sogama, e este modelo ten chegado, nalgúns casos, por exemplo, Pamplona, a un 20% de reciclaxe sobre o global, non vai máis alá. E no caso galego estamos no 8, no ámbito Sogama. Prescinde dese 50% que é materia orgánica e logo, con maior ou con menor éxito, Pamplona, que é unha das cidades e comunidades pioneiras na reciclaxe desde os anos 70 no Estado español, pois ten acadado ese 20%. Logo, en segundo lugar, o segundo modelo, outra alternativa, outro modelo de xestión, é aquel que incorpora a recollida da materia orgánica, a recollida separada, en contenedores de rúa. Por tanto, o sistema tradicional, pero separando fracción húmeda da fracción seca, e que aquí temos un bo exemplo en Galiza que se presentou aquí, que é a comunidade do Barbanza. Por tanto, neste caso, atendendo a esa fracción mayoritaria, máis tamén os envases, o papel e o vidro, este modelo de recollida selectiva e separada e reciclaxe e compostaxe, pois ten chegado, no caso do Barbanza, a un 50-55% de reciclaxe. Pénsase, considérase que o máximo está nun 60% que permite este sistema de contenedores de rúa, algúns ámbitos nos que se aplica, por exemplo, o de Nostiano, que forma parte deste mesmo modelo, o ámbito da Coruña e Consorcio de Mariñas, pois queda por debaixo, está no 25, no 30. Ten un límite, por tanto, importante, pero sí permite acadar o mínimo da directiva europea, que é o 50% de reciclaxe, de valorización material. E, finalmente, a terceira opción recente, ausente en Galiza, recente no ámbito máis próximo, se presentou tamén para un concello catalán, homónimo deste outro, pero que nos leva, por tanto, ao modelo de porta a porta, onde podemos chegar en moitos sistemas están no 80, no 85, por arriba do 70 sempre de reciclaxe, e, por tanto, damos ese outro salto. Pasamos do 8% do ámbito Sogama ao 50% do ámbito Lousame, ao 70-80% nos ámbitos de recollida porta a porta. Entón, poño sobre a mesa pois un pouco a discusión en relación a estes tres modelos. Tamén unha idea de que todos eles teñen custos similares, aí interveñen as políticas do contexto, das comunidades autónomas, etcétera. Todos teñen custos similares e podemos atopar sistemas que non teñen prácticamente resultado de reciclaxe moi caros, mal por razóns de distinto tipo. Ese é o debate que hai hoxe en Galiza, precisamente co de Sogama, ou podemos atopar sistemas moi avanzados con custos perfectamente razonables. E unha breve pincelada sobre a historia galega. Hai 22 anos, en xaneiro de 1992, se crea Sogama e se aproba o primeiro proxecto plan de residuos urbanos de Galicia para o conxunto do país. Nese momento, por suposto, xa se falaba en Europa, Alemaña estaba tiña xa implantado o modelo, a Unión Europea tiña borradores de directivas que aproba en 1994 para a recollida separada de envases, a reciclaxe, etcétera. Pero o proxecto da Xunta nace nese momento e Sogama cun proxecto de incineración do 100% dos residuos nunha única planta centralizada e cunha concello como que tiñamos aquí, como que se viu aquí para San Sadurniño, que é representativo dun 50% do país practicamente, completamente disperso, centralizando ese residuo, non? Non foi ata 1998, unha vez que se aprobou a lei estatal, que se incorpora a directiva de 94, 4 anos máis tarde de aprobarse a directiva, que de alguma maneira se recoñece a obriga desa recollida separada e reciclaxe. E eso levou a Sogama, a introducir en Sogama pois o modelo do contenedor amarelo, etcétera, non? En 2011 apróbase un novo plan de residuos urbanos de Galiza, que é no que estamos na actualidade, e que sobre un 50%, 45-50% de incineración, prevé outra incineradora para pasar ao 70-80%, un poquiño máis pequena, pero reincineradora para 300.000 toneladas, que nos deixa completamente fora da normativa actual, da directiva de 2008, que exixe un 50% de reciclaxe. Por tanto, si no 90 pasou iso, é dicir, o planificar para en contra da normativa e dos obxectivos que había, pois estamos nunha situación parecida de planificar de novo, crear infraestructuras para algo que non é o que estamos obrigados de alguma maneira ou que temos por consenso social en distintos ámbitos, pois como normas a obxectivos e normas a cumplir. Entón, este é un pouco o marco do debate que eu creo que podemos, tanto por parte do membro da mesa como despois e que encardina, que incide pois, no que xa se presentou previamente, que podemos ter en conta, penso eu. Pasamos entón ás vosas presentacións. En primeiro lugar, decía, o representante da Sociedade Galega de Historia Natural, Xoán Luís Ferreiro Caramés. Bueno, bon día, obrigado pola invitación. Obrigado ao Concello de San Sadurniño por facer estas xornadas, non? E a toda a xente, a todas as persoas que viñestes aquí. Eu non vou falar de nada, porque comento o presentador, o moderador. Porque eu penso que, independentemente das medidas que o que se leve, o que se faga, non, co lixo, antes hai que facer outras cousas, non? A ver, eu pa poñer un exemplo simples. Todos sabemos que é necesario e fundamental ter unha boa calidade sanitaria, bos médicos e médicas, boas instalacións, boa maquinaria, de todo, para ter boas medidas paliativas. Pero mellor ter que usalas o menos posible. O mellor é ter boas medidas preventivas, non? A medicina preventiva é tanto máis importante que a medicina paliativa. A isto me refiro a isto, cando quero, o que quero decir, que cando se fala das tres R's, que todo o mundo fala famosas tres R's, non? Non está nesa orde por casualidade. Cando se fala de reducción, reutilización e reciclaxe, non é por casualidade. Canto menos lixo produzamos, menos consumo e menos problemas vamos ter para eliminalo. Independentemente do sistema que se use. Eu digo claro que para mí, para nós, para a sociedade natural, o mellor sistema é aquel no que se poda sacar o máximo rendemento posible, ca menor agresión ao medio posible. Evidentemente, todo o contrario só gana. Podemos non ter moi claro cal dos modelos que aquí se falaron podería ser mellor, pero desde logo sí sabemos o que non queremos. Primeiro referido ao da reducción. Eu me lembro de pequeno, a familia que me atenda, e me lembro que todo era granel, absolutamente todo era granel. Unha das maiores barbaridades que eu vi dos inventos estos da humanidade son os famosos blisters. Vas a unha área comercial e para comprar un só lápiz, un boli, es un plástico inmenso. Non sería máis barato ter unha persona que te vendera o lápiz directamente que a cantidad de toneladas de plástico que se gastan en embalar un só lápiz? É algo un sinsentido. Pero o problema é que logo se xera unha cantidad de lixo increíble. Na miña casa, non sei nas demais, non será parecido, pero teño nunha bolsa o lixo orgánico, noutra os plásticos, é inmenso. Encho máis rápida de plásticos que a do lixo orgánico. Non é porque nos comamos todo, que a veces a mí sempre sobra algo, non? Procuramos que non, pero sobra. Pero, aínda así, o lixo orgánico inmensamente é nada comparado ao que son os plásticos. E non porque busques os envases, pero que non os podes evitar. Todo está metido en mil plásticos e pois, pa, cousas increíbles, non? E con respecto á reutilización, eu quería comentar unha campaña que a mí me cabrea bastante, non? Sí, supoño que todos nós, as persoas de fora non, pero algunha que outra vez veredes a Voz de Galicia e hai un apartado cando entras na Voz de Galicia digital que é con aberracións. E a mí me cabrea polo seguinte, hai cousas que sí, home, son feas, pero a inmensa maior parte delas son simples reutilizacións, cousa que aquí se fixo sempre. E unha cousa que a mí sempre me gustou, non? Que ibas por calquera aldea e un metálico dunha cama servía de porta para unha leira, que ten de malo? É mellor ir a unha ferretería e comprar unha feita por ali, por qué? Eso é reutilización. Pero como as outras moitas cousas, unha bañeira que se pon nunha leira para vacas que podan beber, que ten de malo? É mellor tirala e comprar, sí, un abrevadero como nas películas de Western. É que a min, é dicir, que a min me cabrea, eh? E é unha reutilización que sempre se fixo no noso país, sempre se fixo. E que evita que, ou que favorece que moitas cousas teñan un segundo ou un terceiro uso. Eu non sei se esa campaña da Voz de Galicia está patrocinada por fabricantes de envases ou outras cousas, pero para min resulta totalmente ridícula. Ben, con respecto ao reciclar, xa vimos aquí todo o que había. E para rematar a miña reflexión, que dixen que iba a ser corta, eu de todas as reflexións que oí sempre así, destas típicas citas, a mí sempre a que máis me gustou foi a do Indio Seattle, este que decía que non herdamos a terra dos nosos pais, sino que a temos prestado aos nosos fillos. Me lembro esas películas cando vai alguén co seu fillo alí diante dun así, dice, algún día todo isto será tuyo. Eu, porque eu realmente, cando vou con meus fillos a algún sitio, o único que lles podo dicir, fixaros ben todo o que vedes, quedaros ben cos cheiros, porque probablemente non o volvedas a ver máis. Porque co tempo todo isto que vedes aquí diante vai desaparecer. Porque a miña experiencia vital é, eu nací en Ferrol, vivo a carón da ría, e ir ver como pouco a pouco onde había mar agora é terra, onde aínda queda mar, xa non lle podemos chamar así. E no resto exactamente igual. E só para rematar, cando se fala de que o ser humano vai acabar co planeta, vai acabar... Non somos capaces de acabar con el, aínda que queiramos. Hubo moitas extincións masivas, algunhas enormes, o que podemos ter claro é unha cousa. O planeta pode vivir perfectamente sin nós. O que non podemos nós é vivir sin o planeta. Entón, se nos cargamos o planeta, vamos irnos con el. Alguén quedará, algunha especie quedará que repoboará de novo isto, pero desde logo, sin nós. E nada máis, paso a palabra ao Sí, de acordo, grazas, Xoan. Entón, Finxeirexas pola Asociación Ecoloxista Adega. Bueno, bos días a todos e a todas. Vou ser incluso máis breve que Serxio, para que haxa algo de debate, non? E que non sexa unha homilía. Non sei se reflexionaste sobre o motivo polo que hoxe estamos aquí. Bueno, hai un motivo evidentemente inmediato, por interese, por coñecer as alternativas, tal e cual, á xestión de residuos, sobre todo dado o actual ameaza do taxazo de Sogama da suma dun 34% do recibo de lixo. Pero quen é o autor, ou autores intelectuais, non, de que hoxe esteamos aquí e de que nos últimos meses por país se multiplicaran charlas similares, non? Bueno, pois, non sei se vos sorprende, pero realmente o autor é Mariano Rajoy. Pois estamos aquí por obra e graza de Mariano Rajoy, porque o Goberno Central, ao suprimir as primas das renováveis, a biomasa é unha enerxía renovable, provocou un buraco de 13 millóns de euros a Sogama, que dilixentemente a empresa, e que vale dicir a Xunta, traslada aos vosos petos. De acordo? Coa lóxica alarma de todos os alcaldes de todas as cores políticas. De aí o inusitado interese que nos últimos tempos ten despertado o modelo de xestión de residuos, sobre todo na busca desesperada, en algún caso, de alternativas para non ter que asumir unha suba e, por lo tanto, repercutir nos vosos veciños e veciñas, falo para os alcaldes, do 34% no recibo de lixo. De repente, as miradas vólvense cara aos sistemas alternativos, e xa non son alternativos, xa son unha realidade, como no caso da Mancomunidade do Barbanza, 10 anos leva xa funcionando, dando as mellores cifras de reciclaxe de Galiza, incluso algunhas estatais, no caso da recuperación dos inertes e dos plásticos, é a planta do Estado que máis recicla, recoñecido ademais por Ecoembes, e non é que esta empresa ou sistema integrado de xestión sexa moi proclive a dar palmadiñas na espalda a este tipo de instalacións, pero é así. Digo que descubrimos que hai outros sistemas que xa funcionan, que son unha realidade, e que nestes momentos, como é o caso da planta de Lousame, xa está cumprindo os obxectivos que marca a Directiva Europea de Residuos para 2020. Mentres que Sogama está, pois, aínda no paleolítico inferior. Entón, hai un interese claro en reducir os custos que a xestión do lixo ten para os concellos, e cara a onde se deberían fixar eses alcaldes e cara a eses outros modelos que xa levan tempo. Funcionando, non hai nada inventado, non necesitamos ir a Suecia a ver como no primeiro mundo se xestionan os residuos, cando a poucos quilómetros de aquí están obtendo incluso mellores ratios de reciclaxe que esa planta sueca que se nos puña hai pouco nunha intervención anterior, non? Que pode facer? É a gran pregunta. Que pode facer un concello que ten a ameaza, esa espada de Damocles do luns que vén, se van a empezar a aplicar a nova taxa de recollida de lixo, que vai subir un 34% os custos dese servizo? Dende xa, dende mañán, si queredes, aqueles concellos que non queren pagar esa suba, que non queren asumir eses custos e trasladarlos, evidentemente, aos seus veciños e veciñas, poden deixar de enviarlle parte dese lixo a Sogama. Así de sinxelo. E como? Bueno, pois, promovendo entre a súa veciñanza, o Concello de San Sadurniño é un exemplo de poboación dispersa onde este sistema funcionaría perfectamente, sistemas contentadores para facer compostaxe caseira. Aquel lixo que fica na casa non entra en ningún sistema de xestión, sexa o de Lousame, sexa o de Nostián ou sexa o de Sogama. Co cal, afórrase no custo, evidentemente, de tratamento, pero tamén afórranse nos custos do transporte a recollida, nas frecuencias, etcétera. É dicir, a xente que trata o seu lixo na casa na compostaxe caseira ou comunitaria, caso de pequenos lugares, un composteiro común, como pois puña Marta na súa presentación, está aforrando co seu compromiso persoal, aforrando cartos ao Concello, e o Concello, ademais de aforrar cartos na factura que lle vai trasladar Sogama, tamén vai aforrar en gasoil, tamén vai aforrar en frecuencias de recollida, tamén, ademais, vai a contribuir a que eses veciños que fan compostaxe caseira na súa casa separen tamén perfectamente o resto das fraccións e haxa menos impropios e menos contaminacións cruzadas. É dicir, son todo vantaxes. Tecnoloxía a máis branda do mundo, coller un receptáculo ou sen el, tamén se pode compostar en pila, e tratar eses residuos orgánicos cun sistema que ademais todo o mundo coñece. Nós chegamos ás asociacións ecoloxistas a falar da compostaxe caseira polos lugares e non é a primeira vez que o paisano ou a paisana nos di, pero bueno, isto non é a esterqueira de toda a vida, efectivamente. É a esterqueira de toda a vida, lle cambiamos o nome, pero sigue funcionando o mesmo sistema que fixeron toda a vida neste país. Por que entón non recuperamos eses bos costumes, que ademais son tradición neste país? Un concello, repito, que mañán queira deixar de pagar menos a Sogama, o que ten que facer é promover a compostaxe caseira entre os seus veciños, de xeito inmediato. Pasada mañán distribúen os composteiros, empézase a facer compostaxe na casa, redúcese un 50% a cantidad de residuos que vai ao sistema de xestión e, polo tanto, afórrase uns custos que nós temos estimado en alrededor de 7.000 euros ano por cada 100 composteiros instalados. Ben, Un minuto. Remato, iba a ser breve, pero ao final enrollleime. É dicir, as solucións están aí á porta da vosa casa. E outra cousa que é de moito interese para os alcaldes e as alcaldesas que tedes este problema agora en riba, é que non só estades contribuindo a reducir esa factura, non só estades apostando por un sistema de xestión moito máis respetuoso co medio ambiente, moito máis sustentável, senón que tamén estades contribuindo a crear postos de traballo si ademais a nivel comarcal se poñen en marcha plantas para tratar a materia orgánica, por exemplo, que se recolle fora dese sistema de compostaxe caseira comunitaria, que tamén é moita, sobre todo no que se refire aos núcleos que teñen actividade comercial, por exemplo, non? Unha planta de compostaxe como a de Lousame, que ten 150 postos de traballo, trata directos, trata 30.000 toneladas todos os anos, ten un ratio de xeración de postos de traballo por cada 100.000 habitantes de 450 postos de traballo. Si tratara 100.000 toneladas. Sogama, para 100.000 toneladas, xera 14 postos de traballo. Entón, mirade que é o que trae máis conta, que é o que é máis beneficioso para o ambiente, que é o que é máis beneficioso para as vosas arcas públicas e tamén para a vosa veciñanza no canto de xerar máis postos de traballo. E escollede, porque a escolla sempre será vosa, é unha decisión política porque con valentía podedes apostar por un sistema ou seguir na escravaxe, na ruína de Sogama. De acordo, moitas gracias. Antón Sánchez de Alge. Sí, bos días. Moitas grazas polo convite do Concello de San Sadurniño e de Secundino. Vamos a dar a visión aquí dende a dereita desta cuestión e a introducir cousas que creo que son complementarias. Creo que hai dúas cuestións. diferenciadas, non? Unha cuestión é a técnica, aí eu non teño moito que engadir, e creo que non é a máis importante. Pois hai unha cuestión, chamémoslle política, eu creo que ten máis que ver co negocio e coa corrupción, non? E creo que é aquí onde encontramos a clave do que foi Sogama e do que está sendo, como ben dixo Fins, agora, de repente, nos estamos dando conta do que había debaixo da alfombra con Sogama cando nos queren incrementar un 34% o canon do lixo. E que é o que había debaixo, non? Pois había un discurso de decir que a xente non, nas súas casas non recicla, que non ten educación ambiental, non había nada deso, o que había debaixo era Sogama, unha sociedade onde o 51% era participada pola Xunta, o 49% das accións eran de Gas Natural Unión Fenosa, un modelo donde canto máis se queimaba, máis negocio había para Unión Fenosa, donde Unión Fenosa leva dende os últimos anos recibindo sucesivamente e ininterrumpidamente contratos de suministro da electricidade, o último en maio de 2011 por 17 millóns e medio de euros, un contrato que ata a Galicia por 3 anos máis unha prórroga de un ano, un contrato totalmente lesivo, posto que Gas Natural vendía con prima esa enerxía eléctrica e agora, ao non recibir a prima, vai a ser lesivo e estamos amarrados, decisión do goberno de Feijóo. E tiña un contrato de suministro de gas tamén para queimar todo eso de 41 millóns de euros. Entón, Unión Fenosa pechaba o ciclo e o gran negocio era ese. E detrás de eso, non podemos ser inxenuos, detrás de todo este sistema que técnicamente é moi fácil, creo, de solucionar e hai sistemas para todo, como vimos, partindo de da honradez, pois detrás de eso había a corrupción e o negocio de Gas Natural Unión Fenosa. Decía Fins que se descubriu todo a partir da reforma enerxética. Non só, tamén pende unha amenaza de ter que pagar 11 millóns de euros polo cambio na clasificación da planta termoeléctrica, decidida tamén no 2012, no 2011, e que pode significar, de confirmarse a sentencia, 11 millóns de euros, e había tamén pendía un pago por un vencemento de préstamos no 2017-2018 de 25 millóns de euros, préstamos participativos que o propio Consello de Contas dixo que eran lesivos para a administración pública. Nada se fixo por cambialo. A Xunta pode forzar para ampliar o capital e non ter que devolver os préstamos, pero sería perxudicar a Gas Natural Unión Fenosa. E nós creemos que esa é a clave. A partir de aí, evidentemente, hai que apostar, e apostamos por outros modelos que sexan, como se dixo aquí, máis sostibles, máis racionais, pero sabendo a causa final de todo isto, igual que cando falamos das depuradoras, do saneamento, detrás de eso sempre hai a corrupción política, non? Gobernar para determinados intereses, non? E por último, xa para falábamos de emprego, incluso un informe da Unión Europea de 2012, cando marca as directrices neoliberais do que debe ser a economía do protectorado español, nun apartado, incluso esta institución tan antisistema, di que o Estado español, simplemente cumprindo a xerarquía no tratamento dos lixos, podería crear 54.000 empregos, e eso dio a Comisión Europea, non? E por último, falaba Manuel Soto de que uns sistemas que tiñan custes similares. Eu tamén quero introducir unha cuestión para o debate. Custes similares, hai que avalialos si ten similares impactos ao medio ambiente, porque hai custes que non van incluídos no precio do consumidor, pero que acabamos pagando por outra banda. Por eso, eu creo que o sistema de Lousame, por exemplo, non sei en comparación con Sogama, económicamente ao consumidor canto lle costa. Pero seguramente á sociedade lle costa moito menos que o sistema da incineración masiva de Sogama, nada máis, pola miña parte. Moitas grazas, Antón. Pasamos entón a Ana Pontón, do BNG. Bueno, pois moi bo día, non vou prometer ser breve porque é algo que normalmente cando un fai, en la que teña toda a intención, acaba incumprindo. En todo caso, sí que hai algúns aspectos que consideramos que o Bloque Nacionalista Galego que debemos de ter en conta, e eu xa aproveito para abrir un pouco este debate. Porque aínda que temos a mesa un pouco coxa, non?, que sería interesante que estuvera aquí o Partido Popular, si hai algunhas cuestións que a mí me parece que son relevantes ou que temos que ter en conta. Galiza, igual que creo que o conxunto do Estado español e unha boa parte de Europa, máis alén, non, desas visións idílicas que a veces se nos trasladan, sigue tendo un problema moi grave coa xestión dos residuos. Os residuos para o problema da xestión dos residuos para moitas persoas remata unha vez que colocan o seu lixo na bolsa e a bolsa desaparece das súas casas. Porén, eso non significa que non sexa un problema, mesmo desde esa falta de ausencia, non? Ou desde esa ausencia de concepción do grave problema que supón para o conxunto da sociedade unha mala xestión de residuos. E nese caso sí que Galiza é un exemplo paradigmático, porque, como xa se dixo aquí, temos que un 80% do lixo que se xenera no noso país vai a unha planta incineradora na que basicamente o que se está facendo neste momento é depositar en vertedoiro, incinerar, porque a porcentaxe de reciclaxe é absolutamente residual e está causando un grave problema desde o punto de vista económico que considero ou consideramos que colectivamente tamén debemos de ter en conta, non? Esta planta de residuos está nunha zona onde hai unha produción agraria moi importante. Sabemos que o vertedoiro de Sogama está contaminando unha boa parte dos ríos e das terras que están ao redor desa planta. Sabemos tamén que a incineración produce graves efectos sobre a saúde e que os niveis de emisións de Sogama son moi elevados, alén do que oficialmente poidan decir, e sobre todo que ningunha planta incineradora pois conseguiu até este momento eliminar a produción de dioxinas, que como sabedes é un dos componentes máis agresivos que hai sobre o medio ambiente e unha das causas máis importantes de enfermidades. De feito, nos temos solicitado no propio Parlamento de Galiza que se fagan estudos sobre a incidencia da incineración na saúde e creo que é sintomático da denuncia, non, da realidade que se quere ocultar o feito que non se queira nin tan sequer estudar cales son os efectos sobre a saúde, que mesmamente hai un mes e medio discutíamos unha proposta do BNG neste sentido que tiña o rexeitamento do PP. Cando alguén se nega a estudar e a actuar preventivamente é porque hai algo que ocultar. Nese sentido, a nos parécenos que neste momento pois hai unha oportunidade que se abre neste país para cambiar o modelo da xestión dos residuos. E esta oportunidade ábrese por dúas vías. A primeira é porque o sistema está colapsado, non? De feito, eu penso que nesta guerra, non, que xa non é a cuestión de fondo, pero nesta guerra que se abriu entre os concellos e Sogama, os concellos ao mellor tiñan que reclamarlle a Sogama por un tratamento que lles cobrou sin ser realizado, un feito que denunciou o propio Consello de Contas, porque unha parte moi importante do lixo que chega a Sogama non é tratado e é tirado directamente ao vertedoiro, algo que, por certo, é ilegal e está facendo unha empresa que nun 51% pois depende da Xunta de Galiza. Por lo tanto, estamos vendo como o propio sistema está colapsado, non ten capacidade para tratar todo o lixo que recibe e, de feito, temos un vertedoiro que durante moitos anos se negou que se existira, que foi ilegal durante moito tempo e que nos últimos anos se gastaron aproximadamente uns 20 millóns de euros de fondos públicos precisamente destinados a acondicionar un vertedoiro. E hoxe temos o paradoxo de que moitos concellos non poden verter, trasladan o lixo, non? Centos de quilómetros para vertelo noutro punto, non? Un absoluto disparate desde todo punto de vista. Entón, neste momento, o goberno que aprobou un plan de xestión de residuos en Xunta de Galiza ten ese plan en revisión, porque a previsión que había era facer unha Sogama 2+1, un proxecto que por causas diversas se foi ao traste, por a oposición social que houbo, por que, como se prevía, que era un proxecto que tiña que tamén era a privatización da xestión, non? Que era un proxecto que se iba a levar desde o ámbito privado e non acadaron fondos, pois ese proxecto caeu. O goberno da Xunta pois avaliou, non, neste momento ten en revisión ese plan de xestión de residuos que prevía ampliar Sogama, mais tampouco esta opción creemos nós que vaya a ser moi viábel neste momento, porque non queren destinar fondos públicos e no medio desta crise económica e coa caída das primas á enerxía. eléctrica, ningunha empresa privada vai a querer facer unha inversión tan importante como a que hai que facer para poder construir unha nova incineradora e, polo tanto, a nós parécenos tamén que desde o punto de vista político, sin ser esta unha responsabilidade exclusiva, non, a nivel municipal, si é certo que sería importante un profundo debate en relación con esa revisión do plan de xestión de residuos sólidos urbanos para cambiar as bases sobre as que se foi asentando pois o modelo de xestión de residuos na Galiza, que nós creemos que son unhas bases erradas, tanto desde o punto de vista económico como desde o punto de vista ambiental, da saúde e desde o punto de vista de unha xestión que realmente responda a un tratamento axeitado dos recursos tal, e ademais adecuado á normativa que temos neste momento. Nós, desde o BNG, abogamos pois porque o que deberíamos de facer é traballar, non, en plantas de carácter comarcal dun tamaño reducido, na que apostemos pola reciclaxe, tamén pola fracción de residuos, vamos, da bolsa negra, minuto, un pouco, digamos, recollendo a experiencia que xa hai e mellorándoa, porque temos unha experiencia de Lousame que nos defendemos e na que tamén creemos que hai base para poder mellorala, e sobre esa base, bueno, pois tamén traballar no conxunto do país. E eu unha última cuestión, non? Eu creo que é xusto que os alcaldes e alcaldesas estén en contra da suba do canon de Sogama. Desde logo penso que o problema de fondo é que detrás desa suba, non é un problema para os concellos, é un problema tamén para uns cidadáns galegos que neste país viron como no último ano os seus salarios se reducían máis dun 3%, a rebaixa máis grande de todo o estado dos salarios se ten producido en Galiza, mentres todos os servizos básicos se siguen incrementando e a xestión dos residuos tamén é un servizo básico e, polo tanto, eu, digamos que non critico que se faga frente a esa suba do canon, sino que penso que ademais nos dá unha oportunidade para intentar artellar modelos alternativos, pero tamén teño convencemento de que sin un apoio que vaya alén dun concello é moi difícil, aínda que se melloren e se poñan en práctica cuestións no ámbito municipal sobre o sistema de recollida, cambiar o modelo final de tratamento sin unha concertación de varios concellos ou implicación da Xunta de Galiza, pois pode haber casos que vayan para adiante, pero penso que tamén temos experiencias no país que constatan como coa oposición da Xunta de Galiza é moi difícil sacar adiante proxectos e poderíamos falar de que pasou no Morrazo con iso. E nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Bueno, agradezo ao membro da mesa que fosen realmente breves na súa presentación e damos paso, por tanto, a intervención de todos e todas ou de calquera de vós que queirades facer preguntas ou apreciacións sobre o tema. Sí. Sí, eu, para o proxecto que se nos presentou do Barbalza quería ter dúas preguntas, non é directamente para a cidadanía, se me puderan contestar. Unha é, se non teñen ningún rechazo, se non teñen que levar nada a vertedoiro, desconozco eso, e a segunda é como comercializan o compost. Porque a veces os stocks tamén son un problema. Sí, no caso do Barbanza e en calquera planta de xestión de residuos necesitas dúas posibilidades, non, para tratar os receites, ou unha incineradora ou un vertedoiro controlado. No caso do Barbanza non se queima nada, hai un vertedoiro controlado na propia instalación. A porcentaxe de rexeites depende claramente de como sexa a separación en orixe. Canto mellor sexa a separación en orixe, máis prolongamos a vida do vertedoiro. Sempre hai unha fracción do lixo hoxe en día que ten que eliminarse. E a outra pregunta que facías era como se comercializa o compost. O compost se comercializa a granel. Se está vendendo a agricultores, viveiristas da zona, desde cantidades pequenas, ti podes vir co teu saco e se che carga, ata co tractor, ou se queres encargar o servizo de transporte en camión para xa cantidades grandes, pois tamén. Non tedes problemas de stocks? Sale ben, quero dicir. Podería sair moito mellor se se falara máis do tema e se se fixeran campañas específicas no tema da comercialización do compost. Non hai que esquecerse que é unha empresa privada, neste caso, que xestiona a planta e o seu interés está, a maioría dos ingresos lle chegan pola vía da venta dos envases e se podería facer moito máis para a venta do compost. O que O que funciona é o boca a boca, xente que ve que lle funciona ben e cada vez se vende máis. E despois hai unha parte que necesitamos nós a nivel interno para sellar os vertedoiros. Cada vez que unha fase do vertedoiro ten que clausurarse, cando se clausura tes que revegetala e necesitas cubrilo con unha mezcla de terra e compost para o que é a revegetación. Grazas. Máis intervencións? Pode intervir, deputado. Eu aproveito para comentar un par de cuestións, entón, relativo, creo que é moi importante a proposta inicial de Xoán sobre a reducción. Debemos ter en conta que a normativa está exixindo esa reducción que neste momento se está conseguindo pola crise económica, pola reducción do consumo, fundamentalmente, non? Pero quero poñer de manifesto a cuestión das tecnoloxías. A incineración é incompatible coa reducción. Sogama é un exemplo, funciona con 500.000 toneladas, estaba equilibrando o prezo convertido de 400.000 toneladas a baixo custo, non é o caso catalán no que tería que pagar 75 euros, pagan verter si non hai sobrecusto acordado a través de impostos, etcétera, por obxectivos ambientais, sociais, etcétera, pois verter custa entre 10 e 20 euros tonelada. Por tanto, ese precio medio de Sogama, si verten a mitad dese prezo e incineran o resto, temos que ser conscientes de que realmente incinerar está custando máis de 100 euros tonelada. E, ademais, funciona a piñón fixo. Si lle poñemos a mitad de residuos á incineración, entón non son 100, pasa a costar 200, porque ten o mesmo custo. Esa é a realidade da tecnoloxía de incineración. E, por tanto, é incompatible, é dicir, non se vai adoptar ningunha medida de prevención en orixen, ou non se vai a adoptar por parte daqueles axentes que teñen unha planta incineradora porque necesitan salvar o bolsillo no funcionamento desa planta, non? E logo vimos o exemplo, pois, de Suecia, onde na incineración se recupera enerxía, se recupera calor para a calefacción. Non é o caso de Sogama. Por tanto, Sogama recupera únicamente enerxía eléctrica, que é certo que ten que tiña unha prima que agora lle retiran, pero outra parte do balance económico é o feito da reducción de residuos pola crise, por tanto, non está cobrando o mesmo dos concellos, que están mandando 200.000 toneladas menos anuais. Pero, en calquera caso, non ten opción a recuperar calor, con o cual, na actualidade, a lei do 2011, a directiva de 2008, establece unha fórmula para calcular a eficiencia enerxética e Sogama non é valorización, é eliminación. Está ao mesmo nivel que o vertedoiro. Non alcanza ese 0,6 que se lle exixe a incineración para ser valorización enerxética. Con o cual, estará abocada a sufrir xa non axudas como estaba recibindo desde un punto de vista ambiental e pagadas polos cidadáns, completamente, digamos, fora de lugar, porque é un tratamento que non responde aos obxectivos que se están marcados na legislación, sino que está suxeita a recibir impostos adicionais na medida en que siga funcionando, como na actualidade pasa en Cataluña. Xa a incineración, o vertido tamén, que se explicou aquí, pero tamén a incineración teñen incrementado o custo sobre os custos operativos con un canon ambiental, non? E como pasa prácticamente en toda Europa. Dubido que nós hai 20 anos dábamos estes debates que hoxe seguimos dando, pero que poida, que manteñamos ou que non consigamos como sociedade pois, ir resolvendo, ir avanzando nesta temática, non? Non sei se hai algunha outra intervención, se non doulle o turno de novo da mesa, por si queren facer algunha. Sí. Eu entendí por aí que se facía unha valoración non, igual temos que mandar. Sí, entendí, non sei quen expuxo por aí que os costes económicos de calquera das opcións, reciclando máis, menos ou tal, que eran similares. Entón, a pregunta é, nestes custos económicos está valorado tamén os posibles transportes á planta incineradora? Porque se a reciclaxe se fai en plantas máis pequenas, en lugares máis próximos, como mínimo eso sería un aforro. E penso, ademais, que podría ser un aforro importante. Non sei se me podedes aclarar isto. Ben, bueno, paso, sí, porque o comentaba eu, non, que teñen custos similares, o podemos ver analizando cifras, sí que hai unha diferenza, é dicir, pode ser un 20% menos ou un 20% máis, pero neste caso e noutros casos a nivel do Estado, de Europa, é dicir, normalmente varían según tamén o nivel económico de cada país, pero podemos ver sistemas sin prácticamente resultados ambientais, de recollida separada, de reciclaxe, de compostaxe, que son máis caros, e Sogama é un exemplo, que outros que están acadando bons resultados. O recollida porta a porta, que en Cataluña, con uns 150 concellos, no País Vasco se está implantando agora en algunhas outras localidades españolas, en Italia ten máis de 3 millóns de habitantes, en todo o norte de Italia está con ese modelo, boa parte de Europa, en Austria está generalizado, pois está en custos tamén parecidos. Víamos nas cifras de San Sadurní de Anoia, que ten cifras similares ás que estamos vendo para os concellos galegos, para 12.000 habitantes, etcétera, non? Por tanto, nese sentido, sí, o que se pode facer é optimizalo, e un dos custos importantes é o transporte de residuos de todos os concellos ata Sogama, especialmente o transporte que podemos ver en áreas urbanas, en áreas rurais, e a recollida de residuos que hai aí, e non sei, paso ya a palabra a Fins, si quere, que xa o comentou antes, non? É dicir, a idoneidade da compostaxe doméstica neses ámbitos, non? A ver, o mellor lixo é o que non se produce ou o que non é necesario tratar. E por iso, no primeiro chanzo da xerarquía de tratamento, de xestión, mellor dito, dos residuos sólidos urbanos, está a reducción. Como podemos reducir a cantidad de lixo que mandamos a un sistema de tratamento, sexa comarcalizado, baseado na compostaxe, como no caso do Lousame, sexa comarcalizado, baseado na produción de metano mediante compostaxe anaerobia, caso de Nostián, ou sexa vertido e vertido. Como ben, caso de Sogama, porque como ben dixo Manolo, o que fai Sogama non é valorizar enerxéticamente, como víamos no exemplo sueco, sino que o que fai é queimar o lixo, transformalo de fase sólida a fase gaseosa a fase sólida, falando dos gases que se emiten e tamén das cinzas tóxicas que se xeran, porque dun residuo non tóxico pasamos a dous residuos tóxicos, un gaseoso, dioxinas e furanos, e gases de efecto invernadero, etcétera, etcétera, e outro sólido, cinzas do proceso de incineración que son altamente tóxicas e hai que tratar nun vertedoiro acondicionado como un vertedoiro de residuos nucleares, né, porque un residuo tóxico perigoso. Dicía que a cuestión da reducción é absolutamente fundamental. Fundamental. Como se pode reducir dende o minuto un a cantidad de lixo que vai a un sistema ou outro? Pois facendo que, a parte de campañas de concienciación para non reenvasar ou ultraenvasar os produtos, favorecendo, como antes facíamos, non? A venda en cuestións comerciais, non? De granéis, etcétera, ou a recuperación mediante sistemas de devolución de envases e retorno de líquidos en envases retornáveis, que están funcionando moi ben en moitos lugares, como pasou, por certo, toda a vida, até que nos metemos plásticos polos ollos, non? E os reenvases e ultraenvases, deixando de enviar o 50% do lixo, do recurso, que nós entendemos o lixo como un recurso, a ese sistema de tratamento, sexa benévolo, no caso da compostaxe, como aproveitamento de reciclaxe, ou sexa o de Sogama, que non se pode chamar tratamento, porque, insisto, verte e verte. Dicía Manolo que esa incineración que fai Sogama non é unha valorización enerxética estilo sueca, o que é un cambio de fase é unha eliminación, por lo tanto, Sogama, as cifras, que non conta iso, e aí está as cifras que marca a eficiencia na directiva de residuos, que por esa razón os colectivos ecoloxistas denunciamos diante da Comisión Europea a Sogama por a lei, por ilegal, o que fai Sogama recicla só un 2% en planta e o resto, a metade o incinera e a metade vai ao vertedoiro, que traducido, a metade o elimina e a outra metade tamén o elimina. E vos diredes, claro, é que Sogama nos venderon cando chegou este sistema maravilloso e estupendo da mano do Partido Popular, en Sogama nos venderon que o lixo desaparecía diante das nosas casas, non? E que iba a eliminarse a necesidade dos vertedoiros. Claro, eliminaronse a necesidade dos vertedoiros municipais, pero xerouse un macro vertedoiro que nestes intres ten alrededor de 3 millóns de toneladas de lixo e subindo da Areosa, donde é unha xigante, donde é esa xigantesca alfombra donde se van a meter debaixo todas as vergoñas do seu tratamento ineficiente e antiecolóxico. Entón, o que vendría Sogama é que te quita os vertedoiros de diante. E tú botas o lixo no contentor e desaparece. Pero ese lixo non desaparece, non somos parvos. É iso unha das razóns polas que se puxo en marcha Sogama, é dicir, pensar que a cidadanía galega éramos parvos, non? Infantilizar a cidadanía dicindo que tú non fai falla que te responsabilices deste recurso que xeras, xa me encargo eu. Entón, a ti te quito o problema de enriba e non tes que preocuparte máis que de pagar e xa está. Ben, esa é, digamos, o cerne do sistema Sogama, que nos infantiliza a todos, que nos produtores dun recurso como é o lixo, que ten fraccións moi valiosas, como se está demostrando a materia orgánica e as outras, pois resulta que únicamente somos produtores para que logo quen se encargue de transportalo e tratalo tiren os beneficios, pois, a través da señalética ou de vender distintas fraccións, para lucrarse co negocio, é dicir, facer negocio á nosa costa aínda por riba, cobrarnos e pretender que nós tapemos esos buracos económicos debido, pois, á cuestión da que xa falamos, da supresión das primas ás renovables. Din os de Sogama, e xa remato, din os de Sogama que, claro, é que os outros sistemas tamén teñen vertedoiro. Sí, evidentemente, claro que hai vertedoiro. Pero cal é a diferencia entre o vertedoiro controlado, insisto, controlado, que ten, por exemplo, a planta de Lousame, e o vertedoiro incontrolado, macro vertedoiro, o máis grande de Europa en estes momentos que ten Sogama na Areosa? Pois a diferenza é fundamental. A diferenza é que o vertedoiro de Lousame va aos rexeites unha vez tratados. Rexeites porque ven pola mala calidad de separación en orixe, ou, digamos, non tan boa calidad da separación en orixe, non poden valer o caso da materia orgánica para facer compost, ou porque nestes momentos non dispoñen de suficiente tecnoloxía como para poder tratalos axeitadamente e non se poden reciclar. Na medida en que a separación en orixe e que a concienciación sexa máis alta, aumentará a calidade desas distintas fraccións, aumentará a calidade do compost e reducirase proporcionalmente, eso se ve, a verdade é que nos múltiples estudos feitos, tanto no Lousame como no Estián, reducirase a cantidade de residuos que van ao vertedoiro. No caso de Sogama, o que vai ao vertedoiro non é tratado. A metade directamente do camión saca, upa, directamente ao vertedoiro, a outra metade incinerada, que como vos expliquei, como vos comentou Manolo, acaba sendo unha eliminación. Ou sexa, a vertedoiro vai directamente unha parte a outra parte. Trátase mediante incineración, que ao final é eliminar, e volve outra vez ir a vertedoiro o resto das cinzas. Por lo tanto, Sogama verte un 98% dos seus residuos, trata equivalentemente o 98%, mentres o resto dos sistemas tratan. Abreviamos. Iso. Vale. De acordo, grazas, porque si pode ser máis brevemente. Vamos a ver. Os diferentes sistemas de tratamento de lixo teñen outra vertente que é a parte educativa tamén. Non é igual, como conta agora Fins, deitar o lixo no contenedor e tens que hacerte de todo, que si ti, no caso, por exemplo, que tes unha recollida selectiva, moito máis, incluso por días, por fraccións, te fai moito máis consciente do que estás tirando. Entón, si queremos ir á primeira parte, que era da reducción, a mellor maneira de poder conseguir que a xente realmente saiba o que ten que reducir, como reducir, realmente cambiar o modelo de consumo, é sabendo o que produces, non? O que eliminas. Si a recollida non é selectiva ou se fai dun modo que dá igual, pois é moito máis difícil chegar a ese sistema. E outra cousa máis, que preguntaba si era mellor ter unha gran planta como a de Sogama ou ter outras varias plantas pequenas comarcais. Pois precisamente tamén por esa parte educativa e pola parte de tratamento do lixo é moito máis, sería moito máis efectivo ter plantas comarcais, outras cousas porque tamén a xente da parroquia ou do concello do lugar vai estar moito máis ligada a ese sitio onde se vai a xestionar, onde pode ir a comprar o compost, onde ve realmente moito máis cerca del como se trata todo eso. Entón, por un lado a parte económica e por outro lado a parte educativa. É fundamental saber as consecuencias do que estamos facendo. E iso non é posible con un sistema de tratamento que tiro aquí non esquece. Gracias, Xoán. Antón. Sí, unha cuestión que se me ocurría antes cando vin os datos de Suecia, que falaba de que o 10% desa poboación eran funcionarios. Tamén, cando aquí, neste momento, vai ser inevitable tratar de. cambiar o sistema de xestión do lixo, encontramos cunhas reformas da administración local que abocan os concellos a facer, a privatizar a xestión destes servicios, o cual reducen moitísimo, evidentemente, con unha intención tamén de negocio, pero que nos parece moi preocupante, coñecendo a maior parte dos concellos galegos. Ou vas á xestión privada ou é imposible facer ningún tipo de empresa pública de xestión do lixo. E moitos dos concellos pequenos de Galicia sería unha moi boa saída para a xestión do lixo, a creación de empresas públicas, igual que a recuperación dos servicios de depuración tamén, e que é imposible, ou incluso a creación de empresas para a xestión da biomasa, e eu creo que eso tamén é un elemento importante para reflexionar a pouca liberdade que hai, a pouco marxe de maniobra que hai nos concellos para facer este cambio de sistema. Eu retomando a pregunta que era sobre custes, que me parece relevante, creo que unha administración ten que ver á hora de avaliar os custes, cales son os custes ambientais, cales son os custes sociais e o beneficio, e, polo tanto, aí estamos facendo un cálculo real. No caso concreto da posta en marcha de plantas comarcais de reciclaxe, aí pode haber un custe que non teño agora os datos, no tratamento, que ao mellor non é tan diferente, sobre todo porque o custe de Sogama, como explicou aquí Manolo, está absolutamente, digamos, deturpado, porque a metade do lixo non se trata, non? E, por lo tanto, é o que fai cadrar as contas de Sogama. Se tuveran que incinerar todo iso, dispararíase, non?, o custe real do tratamento, podería ser casi o dobre do que está sendo na actualidade, mas hai que ter en conta tamén que o investimento para poñer en marcha unha planta pequena, non?, tipo da de Lousame, é moitísimo menos que o que hai que poñer en marcha para unha incineradora, non? Hai uns datos que tiñamos aquí sobre investimentos que falan de que unha planta similar a que ten hoxe en día, a que hai hoxe en día en Lousame, poderíase poñer en marcha con unha inversión de entre 6 a 8 millóns de euros, e, polo tanto, se facemos a comparativa, non, de cal é a inversión por tonelada que vas a tratar nesa planta, pois daría entre 176 e 235 euros. Se collemos os datos que tiña o Plan de Xestión de Residuos Sólidos Urbanos para poñer en marcha unha incineradora, era que o investimento que habría que poñer para construir esa incineradora triplica o que hai que poñer no caso dunha planta comarcal, non? Temos que despois hai un beneficio ambiental, hai un beneficio económico. Penso que Adega, que tiña feito un estudo que decía que con plantas empregos directos no país, con plantas de carácter comarcal, poderíanse estar xerando en torno a uns 2.000, se contabilizáramos os indirectos sería moito máis, e, polo tanto, se facemos o cómputo global, realmente hai unha ineficiencia, mesmo en termos económicos, non?, que como en moitas ocasións se move a actual administración, o modelo de Sogama é disparatado, e continuar con ese modelo é, hasta desde ese punto de vista, un dislate total. A cuestión é que eu creo que aquí tamén hai unha obcecación por parte do Partido Popular, que, como fixo no seu momento, unha aposta pola incineración no marco de un debate social moi forte, tamén promovido polo movimento ecoloxista neste país, pois agora está, non sei, con unha cerrazón de non querer recoñecer o fracaso, o grave, bueno, pois que aboca a un modelo que digo que temos unha bomba ambiental, en Galiza temos varias, pero que é grave é que haxa unha que se puxo en marcha nos últimos anos e encima cos cartos de todos e todas, que non se quere reverter a situación. Muchas grazas. Algunha outra intervención? Sí. Imos xa mal de tempo, estamos quédanos uns minutos. Dúas cousas, en Rianxo, que pequeno aí, fixemos xa ao comezo deste mandato a idea de cambiar o que axudou o Sogama foi a empurrarnos un chisquiño máis, pero as cifras máis ou menos quentes que temos de tratamento de cambio de sistema son lixeiramente favorables ao modelo de Serra do Barbanzo. Iso sin contar a xeneración de postos de traballo, que eu creo que é un ben incalculable, de crear 5 ou 10 postos de traballo que pode xerar a planta para tratar o lixo, no caso concreto de Rianxo, esa multiplícase a diferenza. Non? Xa digo, as cifras que temos son de que co ingreso que temos hoxe en día en Rianxo de lixo, que vai dar perfectamente para poder manternos en calqueira dos dous sistemas. Xa apostamos xa desde un comezo por Serra do Barbanza, que vamos ter seguramente unhas cifras inferiores ao que nos vai costar o de quedar en Sogama. E o segundo elemento que tamén é importante, que viña tamén falar, en Serra do Barbanza os concellos somos donos, somos membros do Consello de Administración, é dicir, participamos da decisión integral do modelo. Agora cando se fala de participación, os concellos teñen voz, teñen voto, e escollen, e toman as súas propias decisións de como gestionan o seu lixo, frente a outro que en Sogama a voz dos concellos eu creo que nin se escoita diante do nós, sin embargo, si temos esa voz, esa participación, ese mecanismo de decidir directamente sobre o que queremos facer. Grazas, Adolfo, Adolfo Muiño, que é alcalde de Rianxo. Unha última intervención. Entón, creo que a organización di que hai que xa terminar. Eu quero indicar precisamente que temos obxectivos mínimos de reciclaxe de materiais do 50%, que temos que ver como cumplilos. Isto non é unha moda, senón que responde a un grave problema de materias primas no planeta e en cada país, e, por tanto, é algo que non pode ser de outra maneira para o futuro, para as xeracións máis inmediatas, é dicir, para os nosos fillos, para os nosos netos, o cambiar ese modelo lineal de extraer e tirar por ese modelo cíclico de recuperar, de reciclar. Pero tamén, inda que simos os autores e os responsáveis da xestión dos residuos en Galiza a nivel autonómico, pois pode que non tiveran escoitado, creo que todos e todas escoitamos falar do cambio climático ou escoitamos falar da desertización, da erosión dos solos, e o papel da compostaxe nestes dous elementos, co retorno de carbono, materia orgánica, dando fertilidade e acumulando carbono no solo, pois é outro elemento que tampouco vai ser unha moda, que é outra das claves para a sustentabilidade para o futuro da vida pois no planeta, e a erosión pois nos está chegando, incluso a Galicia, aínda que non a vexamos, nos está chegando pois por moitas vías, por vía de incendios, por vía de falta de materia orgánica nos solos de cultivo, etcétera, etcétera. E a cuestión de emprego tamén como conclusión que aquí xurdiu e que explica, sendo eses custos similares, as inmensos inversións e custos de operación dunha incineradora en tecnoloxía que temos que comprar a outras empresas transnacionais, multinacionais, sempre, no caso de incineración, pois na compostaxe e na reciclaxe se traducen en empregos. Isto sería, creo que tamén unha conclusión importante da xornada. Nada máis pola miña parte, agradecer á organización pois por darnos a oportunidade de traballar, de debatir e de compartir pois estas experiencias tan interesantes como as da mañá e tamén o punto de vista pois de distintas formacións políticas e organizacións ecoloxistas no caso galego. Moitas grazas. Bueno, case boa tarde, aínda que non xantamos os que estamos aquí, case boa tarde a todos e a todas. Antes de nada vou poñer as gafas porque non vexo nada. Iso que teño unha letra bastante grande, non? Eu antes de nada quero agradecervos a todos e a todas a vosa asistencia, especialmente ás persoas que participaron nas exposicións e no debate posterior, do que podemos e debemos tirar conclusións que teñan unha aplicación real. Quero agradecer especialmente a presencia de cargos públicos, especialmente de xente que está gobernando concellos de aquí da comarca, e concellos non da comarca, como é Rianxo, do alcalde de Rianxo, de concelleiro das Pontes, concelleiros das Pontes, a alcaldesa de Cariño, o goberno, os representantes do goberno municipal de Narón. Quero agradecer especialmente esas asistencias. Tamén agradecer á xente que está aquí na mesa, que fixeron de ponentes. Tamén moi especialmente a Antonio e a Albert, que se desplazaron dende lonxe para poder ter aquí esas experiencias de primeira man, agradecerlles que estuvera aquí, non? Vou ser extremadamente breve, aínda que vexedes aquí moitas follas, que é porque non vía nada, e tuve que poñer as gafas ao final, que tiña unha letra do 24, por lo tanto son moitas follas, pero non é que vai a botar moito tempo falando, non? Sobre todo pola hora que estamos, e porque pouco máis se lle pode engadir a esta xornada, que foi de por sí moi intensa e estou convencido que moi enriquecedora. Creo que todos e todas nos quedou claro que hai opcións viables para tratar o lixo dunha forma distinta ao modelo Sogama. Un modelo, por certo, obsoleto desde o punto de vista ambiental e desde o punto de vista económico e social. De todo o falado, eu quedo coa idea xa sabida de que a incineración pura e dura xa non é unha opción, senón que debemos buscar unha valorización sustentable dos residuos urbanos, véndoos como unha oportunidade e non só como un problema. En pleno século XXI non podemos continuar barrendo para debaixo da alfombra, nin tampouco queimando a toda máquina para satisfacer os intereses empresariais de ningunha eléctrica. Acabamos de ver que hai solucións alternativas, máis respetuosas co ambiente, que poden ser xeradoras de emprego e, de paso, máis baratas para as arcas públicas. Debemos reflexionar sobre elas e facer un exercizo de responsabilidade. E debemos facelo tanto a cidadanía como as persoas que ocupamos cargos institucionais. De feito, somos nós, os políticos, quen temos que dar un paso adiante. Sogama é unha realidade, pero non a única, como acabamos de ver. Os políticos pasan, pero Sogama permanece inmutable, como se a incineración e o soterramento foran a única solución. Por desgraza, e temos que recoñecelo, os cargos institucionais nunca o fixemos o suficiente para remover o cambio, para promover o cambio. Só agora que se incrementou o canon dun 34%, empezamos a reclamar alternativas. Algúns xa o fixemos desde sempre. Eu dígovos que eu xa formaba parte da corporación municipal, aínda que na oposición, cando San Sadurniño decidiu entrar en Sogama, e decidiu o meu voto en contra, quero tamén aclaralo, porque xa daquela sabíamos o que nos viña encima, non? É hora de facer as cousas de maneira distinta. As institucións, sobre todo os concellos, debemos coordinarnos e abandeirar o cambio conxuntamente. Temos que estudar todas as opcións existentes e impulsar unha que sexa acaída á nosa realidade territorial e poboacional. E unha vez que as teñamos, estamos obrigados a multiplicar o esforzo para promover un cambio de hábitos entre a xente, porque calquera modelo sustentable polo que optemos sempre estará fundamentado nun consumo responsable, na correcta separación en orixe e nunha conciencia real sobre a reutilización e a reciclaxe. Dixen que ía ser breve e vou a cumprilo. Tócame a min, como alcalde de San Sadurniño, clausurar esta xornada. E non quero facelo como se fose un punto final, senón como un punto seguido. Hoxe aprendemos moito da experiencia doutros. Xurdiron ideas interesantes sobre as que cómpre parar a pensar, iso sí, sen demorarnos máis do necesario. O tratamento dos residuos sólidos urbanos esixe decisións urxentes e dar pasos firmes. San Sadurniño, que é un concello pequeno, pero cunha grande determinación, non hai tanto tempo empezamos a traballar na regulación da extracción forestal e tras moitas xuntanzas e diálogo constructivo con outros municipios conseguimos unha normativa unificada en toda a comarca. É un exemplo claro de que a vontade de servizo público está por riba de calquera sigla de partido. Igual que fixemos coa madeira, agora tócanos poñernos mans á obra co lixo. Aproveito a presenza de representantes de partidos políticos e cargos electos de outros concellos da zona para anunciarles que San Sadurniño convocará unha mesa de traballo centrada no tratamento sustentable dos residuos. Por iso, e xa para rematar, lánzovos o seguinte convite. Empezamos a traballar desde xa mesmo na procura de solucións. Moitas grazas e dou por clausurada esta xornada. Ah, sí. Sí, quédache de paso. Por eso teño.